ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเสียงหน่อยขออนุญาตเช็คเสียงสักครู่นะครับเหมือนจะหายไปนานน่าจะไม่มีปัญหาไหมโอเคไม่มีปัญหานะครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีเลยแล้วกันเนาะสวัสดีทุกชมทุกท่านนะครับวันนี้เรามาไลฟ์กับ Genshin Impact กันอีกรอบนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็กลับมาในรอบหลากหลายวันหลายเกือบเดือนได้ไหม เพราะว่านะครับช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าผมเองก็ค่อนข้างที่จะเจอปัญหานะครับในส่วนของเรื่องอ่าจิตใจนะครับก็ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเต็มที่100%นะแต่ว่าในเกมมันก็อัปเดตแล้วนะครับ เราก็มาเนาะมาเล่นกันนะ ซึ่งก็เอามาเล่นกันพร้อมกันในไลฟ์นะครับ ผมจะได้ตามเนื้อเรื่องต่อเนื่องกันเลยนะ ก็นะครับ วันนี้เราก็จะมาเพิ่มนะครับในส่วนของโดเนทด้วยเนาะก็นะครับก็หลังจากทำมานานเนาะก็นะนี่อาจจะเป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะครับ จากทุกคนเนาะสามารถโดเนทนะครับให้ก็ขอใช้คำว่าให้ค่าขนมกันได้ดีกว่าเนาะให้ค่าขนมได้นะครับผมในลิงก์โดเนทข้างใต้นะซึ่งก็จะมีอะไรขึ้นหน้าจอด้วยนะครับขอที่เกียรติเทสอะเพราะว่าผมปิดต่อเซิร์ฟไปแล้วแต่ช่างมันเถอะนะครับก็คือมีนะก็นะครับโดเนทผ่านพร้อมเพย์นะครับไม่เสียค่าบริการนะฮะก็ถ้าเกิดสมมติว่าให้ผ่านทูวอลเล็ตหรือให้ผ่านไลน์แอปไลน์เพย์นะก็อาจจะมีเสียค่าบริการนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดพร้อมเพย์ผมก็จะได้ตรงๆเลยเนาะก็นะครับฝากกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวพูดกันในท้ายไลฟ์อีกทีนะครับก็โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะก็เข้าเกมครั้งแรกนะครับยังไม่ได้เข้า ID เลยนะเดี๋ยวจะรอดูว่ามันจะมีอะไรนะครับแต่ที่แน่คือมีตัวละครใหม่มีระบบเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวจะมีการเปิดกาชาตัวเทพมาให้ดูก่อน ผมมีถ้านับถ้าจะเอาเพชรที่เขาให้ตอนต้นเกมด้วยก็จะมีทั้งหมด20โปรเนาะซึ่งผมไม่ใช่สายแบบ ดองเพชรผมเป็นสายแบบเก็บเรทนะครับพอแบบเอ๊ะมันแบบว่าอันนี้แล้วผมก็จะใช้จ่ายนะครับ เก็บเรทเนาะซึ่งมันผมมันจะอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นคนที่แบบอาจจะเพชรไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่าจะคอยเช็คเรทตลอดเนาะมีกดพุทไดร็อกอะไรไหมไม่มีใช่ไหมโอเคไม่มีนะขอไปเบาเสียงก่อนนะครับขอสัก4นะบทดนตรีประมาณนี้นะครับเสียงสนทนาเอาสัก Paimon coming in! Paimon coming in! Is this level okay? Can you hear Paimon? ประมาณนี้แล้วกันนะปิดเสียงที่ย่อคืออะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามารับพรีโมเจมกันก่อนนะ ก็นะครับมีการแจ้งบั๊กด้วยนะกลุ่มดาวนะครับของพี่นิวเนาะนิวเวลเลตนะครับ C6 ก็นะครับไม่รู้ว่าเกิดบั๊กอะไรขึ้นนะ แต่เราก็ได้มา100เพชรนะครับ100พีโมมาดูอัปเดตกันก่อนนะครับ ตัวละครใหม่นะเฟอริน่านะครับเฟอริน่านะฮะหรือว่าโฟคาร์ลของเราเองนะครับเทียบน้ำนะ แต่เราเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูนะครับ แล้วก็รีรันนะครับหมอไปแล้วก็ในส่วนของชาร์ลอตนะครับผมก็น้องก็น่าจะเป็นตัวละครที่เก่งอีกตัวหนึ่งนะถ้าว่าตามตรงนะครับต้องไปดูนะแล้วก็เจ๊เป๋ยนะครับเป๋ยตัวของเราเควสใหม่นะครับเทพเจ้าที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นะฮะการเต้นระบำของคนบาปนะก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แล้วก็นะครับจะมีเควสตัวละครนะซึ่งก็จะสามารถเล่นได้หลังจากเล่นจบเควสนั่นแหละนะพื้นที่ใหม่นะครับเปิดข้างๆนะเดี๋ยวจะเปิดแมปเดี๋ยวจะเปิดพื้นที่ให้ดูนะครับผมนะทะเลสาบแห่งแสงและป่าทึบใต้สมุทรและหอคอยลึกนะครับผมก็ค่อนข้างเป็นพื้นที่ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะแล้วก็นะครับบอสใหม่นะถ้าเกิดใครที่จะ
ปั้นเทพนะครับก็ต้องมาตีตัวนี้อยู่แล้วเนาะเป็นบอสบอสดอกของอัพเฉยๆนั่นแหละไม่ได้นี่นะเดี๋ยวขอเอาพี่นิวมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะBattle Pass ไม่มีอะไรเพิ่มเนาะข้ามไปเลยนะครับไม่มีอะไรเพิ่มนะเอาอาวุธเหมือนเดิมนะครับโอเคอันนี้ผมทำไปก่อนหน้านี้เนาะมันมีอะไรเพิ่มมาใหม่บ้างล่ะขออนุญาตมาดูกันในประกาศเลยละกันนะเดี๋ยวจะอัปเดตก่อนละกันนะครับพื้นที่ใหม่นี้อันนี้ไม่พูดมากนะตัวละครนะครับแน่นอนนะครับชาร์ลอตกับเฟอร์ดิน่าแต่ทำไมมันแหลกจริงๆผมไม่ค่อยอยากเข้ามาหน้านี้เนาะเพราะมันค่อนข้างแหลกนะครับเอาเป็นว่าไม่ดูดีกว่าเนาะเดี๋ยวมาครัมเอาละกันนะฮะโอเคมีแบทเทิลพาสไม่มีอะไรนะนี่ครับหน้ากาชานะตัวละครนะครับเฟอร์ดิน่านะแล้วก็ชาร์ลอตคอลเล่นะครับเบโตหน้าตู้นะฮะเบโตนั่นแหละแล้วก็เบาไปนะฮะเฮเลอร์เนาะธาตุไม้นะครับแล้วก็สีดำเหมือนกันนะส่วนนะฮะตัวอาวุธก็แน่นอนดาบประจำตัวนะครับของทั้ง2คนเลยนะอาวุธประจำตัวนะครับก็เป็นไปได้ก็เลือกดาบดีกว่านะถึงแม้จะไม่ได้เอาไปเล่นกับใครนะครับแต่ก็จะดีกว่าได้โดนัทเนาะโอเคนะเดี๋ยวค่อยเปิดละกันนะครับผมขออนุญาตเลขมาไว้ก่อนนะเอา5พอดีเลยโอเคมี23นะครับถ้างั้นเดี๋ยวพวกระบบอะไรต่างๆที่เขาเพิ่มมาเดี๋ยวก็ค่อยดูกันอีกทีนะหรือถ้าเกิดใครดูไปดูช่องอื่นมาแล้วก็จะตามนั้นแหละครับ ต้องขอใช่นึกขึ้นได้แล้วพอดีว่านี่ไงถ้าเรามีบอสรายสัปดาห์นะครับที่เรายังได้เปิดนะเราสามารถเข้าไปได้เลยนะครับผ่านปุ่มนี้นะมันจะทำการสคิปนะครับเนื้อเรื่องทั้งหมดให้นะไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่ต้องเล่นนะคือมันจะไม่จำเป็นต้องไปเล่นเควสนะครับเราสามารถที่จะเข้าดันเจี้ยนได้เลยนะซึ่งก็เป็นอะไรที่สะดวกสบายนะครับไม่จำเป็นต้องไปขอแบบเข้าโลกคนอื่นละนะก็สามารถฟาร์มได้ทันทีนะครับเป็นประมาณนี้นะระบบใหม่ก็เป็น quality of life อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามาไหนๆก็ไหนๆแล้วนะก่อนที่เราจะไปเริ่มเควสกันนะครับก็ขออนุญาตไหลมาที่ตัวละครใหม่ทั้ง2ตัวนี้ก่อนนะหมอไปเดี๋ยวผมไปเก็บนอกรอบเองนะครับตัวนี้น่ะมาก็นะครับเท่าที่ดูในตัวอัปเดตแพทช์เนาะที่ผมไม่ได้มาไลฟ์นะก็คือตัวนี้สามารถทำหน้าที่ได้หลายอย่างมากนะครับเดี๋ยวโอเคนะเรามาคุยกันก่อนนะครับเฟอร์นิน่าเนี่ยเวลาชาร์จโจมตีจะไม่มีการทำดาเมจจากการชาร์จนะครับแต่จะเป็นการเปลี่ยนร่างแบบนี้ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่อ๋อมากเลยนะประมาณนี้นะครับไหนเรามาดูในส่วนของสกิลกันหน่อยสินะกลุ่มดาวผมไม่ดูนะครับสกิลนะครับอันนี้ถ้าเป็นอยู่ในร่างนะฮะสสารจะทำการปล่อยนะครับฟองเฉลิมฉลองเนี่ยนะอันนี้3ตัวโอเคนะครับสสารคือร่างนี้นะก็คือจะเรียกนะครับเป็นลูกน้องออกมา3ตนนะเป็นทูตน้ำนะครับ3ตัวนะก็จะมีเป็นร่างปูนะฮะร่างม้าน้ำแล้วก็ร่างปลาหมึกนะ3ตัวทำดาเมจแบบคนละแบบกันนะประมาณนั้นนะครับจะไม่ได้เจาะลึกมากเดี๋ยวจะไปดูกันในเกมเพลย์นะแล้วก็ร่างวิญญาณนะครับร่างพลังวิญญาณก็คือเป็นร่างสีขาวเนาะร่างพลังสีขาวก็จะเปลี่ยนนะครับเป็นฮิลแทนนะเป็นเสาฮิลแทนก็ฮิลได้ค่อนข้างวงไกลอยู่นะครับประมาณนี้นะก็สกิลตาม HP นะครับ HP ยิ่งเยอะก็ยิ่งแรงนะฮิลก็ยิ่งแรงเหมือนกันโอเคนะแล้วก็อันติก็สกิลตาม HP เหมือนกันนะครับความแรงเนาะอันนี้นะครับเมื่อตัวของเฟอร์ริน่านะทำการปล่อยสกิลอันตินะครับก็จะทำการบัฟนะเพื่อนร่วมทีมเนาะก็จะมีการเก็บสแต็กแฟนแฟร์อะไรประมาณนี้นะครับก็คือ
ทำให้ฮิลแรงขึ้นตีแรงขึ้นนะประมาณนั้นนะครับในส่วนของสกิลพาสซีฟเนี่ยนะอันนี้นะครับทุกๆ1,000 หน่วยนะครับเลือดของเฟอร์นิน่าเนาะก็จะไปบัฟความเสียหายให้กับสกิลเนี่ยนะประมาณนั้นนะครับแล้วก็อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่เด็ดดวงมากนะลดคูลดาวน์สกิลนะครับของพวกสัตว์โลกใต้น้ำเนี่ยนะลง 30% นะครับบางตัวนี่แทบจะแบบใช้แบบไม่มีคูลดาวน์เลยนะฮะประมาณนั้นนะครับจากที่ดูในตัวเก็บตกมานะคือเห็นเขาใช้สกิลอะไรของตัวเมกาพุนที่เป็นระเบิดนะครับใช้แบบโนคูลดาวน์เลยนะซึ่งเป็นอะไรที่ว้าวมากนะก็เดี๋ยวเราไว้ไปดูกันถ้าเกิดเปิดได้นะครับโอเคมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะอันนี้นะครับร่างพลังใช่ไหมร่างพลังงานปะพลังอะไรนะผสมปุไม่ใช่จำไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าร่างแสงละกันอันนี้ร่างแสงร่างมืดนะร่างแสงสลับไปละโอเคอันนี้ก็ร่างแสงนะร่างแสงนะครับเนี่ยถ้าสังเกตนะตัวละครในทีมเราจะถูกลดเลือดเนาะนั่นจะเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องมีตัวฮิลที่สามารถฮิลเป็นหมู่ได้นะครับก็คือมันไม่ได้ใช้ยากนะถ้าพูดถึงไม่ได้ใช้ยากนะครับแต่ว่าคือแบบมันก็เป็นตัวละครที่จำเป็นต้องมีฮิลติดนะติดทีมเดี๋ยวนะเราก็เล่นแล้วลืมเปลี่ยนไอ้นี่เลยเปลี่ยนไปอีกอันนึงเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวมาแล้วใช่มาแล้ว โอเคเดี๋ยวมาลองอีกร่างหนึ่งแล้วกันนะเมื่อกี้โชว์ร่างที่เป็นบินไอ้นี่ไปแล้วนะสสารนะใช่สสารแล้วก็นี่ร่างวิญญาณมีดาเมจนะตอนชาร์จโจมตีนะครับเป็นเหมือนระเบิดรอบตัวคิดถึงพี่ชายมากเลยคิดถึงเหมือนกันคิดถึงทุกคนจริงๆแต่ว่าแบบด้วยความที่ไอ้นี่เนาะด้วยความที่แบบปัญหาสุขภาพจิตนะช่วงที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้100%แต่ก็มาก่อนนะสกิลนี้นะครับเดี๋ยวนะปล่อยให้หมดก่อนสกิลของร่างนี้นะครับเป็นฮิลเนาะก็จะเป็นเสาฮิลอย่างนี้เลยนะครับเป็นเอชนิตนะฮิลสามารถกดซ้ำได้นะโอเคก็เปลี่ยนนะครับระเบิดได้เปิดแฟนๆนะครับเราก็จะแบบว่าลดเลือดของเพื่อนร่วมทีมเรานะแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะพูดถึงสำหรับผมมันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากคือถ้าเกิดสมมติว่าตัวละครในทีมถูกลดเลือดเหลือแบบประมาณ 50% นะก็สามารถที่จะสับตัวฮิลมาฮิลต่อได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเฟอร์ดิน่าเนี่ยจะเป็นตำแหน่งแบบไม่ได้เชิงว่าเป็นดาเมจนะเนาะก็สามารถเอาจีนมาใส่นะฮะก็ได้เนาะหรือว่าจะเอาเป็นตัวละครที่ฮิลแรงๆนะก็ได้เหมือนกันนะประมาณนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวนะคิดถึงพี่ชายมากเลยทำไงดีนะทรัพยากรโหลดก่อนหน้า 35.2% ก็เรื่อยๆนะก็ต้องรอนะครับอัปเดตใหม่ยังไงก็โหลดทรัพยากรนานอยู่แล้วนะก็อยู่ที่เน็ตนะครับอยู่ที่เน็ตอยู่ที่เครื่องไปประมาณนั้นนะไม่ต้องกังวลไปเนาะยังไงก็ได้เล่นอยู่แล้วนะโอเคนะครับต่อไปสำหรับตัวละครของเฟอร์ดิน่านะเดี๋ยวเรามาดูที่ชาร์ลอตกันบ้างนะครับโหลดอีกรอบ5 ชั่วโมงได้ 93% ก็ก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่าเป็นที่เครื่องหรือเป็นที่เน็ตนะครับก็คืออัปเดตเนี่ยมันนี่เนาะอัปเดตมันนานอยู่แล้วทรัพยากรนะตรงนี้ก็ต้องใช้เวลานิดหน่อยนะโอเคนะเดี๋ยวดูพอชาร์ลอตนะไปจำเป็นคอลินอยู่เลยมันก็จะบ่าย3 ยัน 1 ทุ่มก็ต้องรอหน่อยเนาะยังไงแพทก็ยังไม่หายนะแค่วันเดียวเนาะ
โอเคกลุ่มดาวอะไรไม่สนใจนะครับ เราจะมาดูกันในส่วนของพรสวรรค์เลยเนาะพรสวรรค์ของคอเล่ไม่ใช่คอเล่ชาร์ลอตนะน้องชื่อชาร์ลอตพื้นที่มีเยอะก็พื้นที่มีเยอะก็ไม่ต้องห่วงนะ แต่ว่าก็นั่นแหละยังไงก็ได้เล่นนะก็เป็นที่เน็ตเป็นที่อะไรก็ต้องรอนะยังไงก็ต้องรอเพราะว่าในโทรศัพท์จริงๆก็โหลดนานอยู่แล้วแหละนะก็ยังไม่ได้นี่ขนาดของผมเองก็ยังไม่ได้โหลดเลยแต่กาชาลบ1มันไม่เป็นไรมันยังไม่หายไอเพชรพีโวเจม700ก็ยังรับได้อยู่นะน่าจะประมาณ7 วันแหละนะก็ได้อยู่ไม่เป็นไรนะยังทันยังไงก็ได้เล่นเนาะยังไงก็ยังได้ไปเปิดแพทที่ใหม่ไปเปิดกล่องเก็บกิจกรรมนู่นนี่นั่นเนาะก็ยังมีเวลานะยังคือคิดว่ายังไงแบบเดวันมันเหมือนแค่เราเข้ามาทำภารกิจทำเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอวันที่2วันที่3มันจะเริ่มมีเอากิจกรรมอะไรเข้ามาเราเก็บเพชรแล้วก็เราแบบสามารถเอาไปเปิดตัวละครได้เยอะกว่าชาวบ้านเขาเอาง่ายๆคือไม่รู้นะแบบคนที่เล่นหลังจากปล่อยแพทมาประมาณ1-2 วันน่ะคืออาจจะเสียเวลาในการทำรายวันไปนะแต่ว่ามันก็ยังได้ภาษีจากการเล่นกิจกรรมได้เพชรจากกิจกรรมเนาะก็มันก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งนั่นแหละถ้าให้คิดนะก็ไม่เป็นไรนะมันก็ยังทันอยู่นะก็ยังทันอยู่โอเคนะเดี๋ยวมาดูกันในส่วนของสกิลของชาร์ลอตกันก่อนนะสกิลโจมตีก็ปกติแล้วเนาะเป็นน้องเป็นสื่อเวทนะสกิลโจมตีนะครับสกิลE นะน้องก็ใช้กล้องนะครับผมถ้าเกิดสมมติว่าเรากดถ่ายไปเลยนะครับกดสกิลไปเลยเนี่ยก็จะทำการสร้างกระแสน้ำแข็งนะฮะไปที่ศัตรูนะแต่ถ้าเกิดเรากดค้างนะครับ มันก็จะเหมือนหน้าฮิระแต่เราสามารถเดินได้เนาะก็เดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ ก็จะเห็นภาพกันนะอันนี้ก็น่าจะสกิลตามโจมตีปกติแหละเนาะนี่นะครับสกิลตามพลังโจมตีเลยนะปริมาณการรักษาไม่ใช้สกิลเหรออ๋อน่าจะมีแมคานิกลดเลือดเพิ่มเลือดเหมือนเดิมนะฟื้นฟูเหรอแป๊บนึงนะในช่วงเราจะดังกล่าวจะโจมตีสร้างกระแสน้ำแข็งแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตของตัวละครที่เข้าร่วมในการต่อสู้นั้นอย่างต่อเนื่องก็ถือว่าดีนะถือว่าดีนะครับก็ฮิวได้นะอันติฮิวได้ทำความเสียหายได้นะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างครบเครื่องนะครับซับ DPS ประมาณนั้นเนาะอันนี้ไม่นี่เนาะเป็นพาสซีฟติดตัวของสกิลอะไรก็ว่าไปมาที่อันนี้นะครับหลังจากชาร์ลอตใช้ Special Analysis Zoom Lens การกดค้างสกิลจะไม่ทำให้เกิดเอฟเฟกต์เดิมได้แต่สามารถเปลี่ยนการถ่ายภาพเป็นวิธีที่ค่อนข้างพิเศษงงไหมงงนะปกติในต้นเดือนหรือต้นนี้ผมก็เล่นได้ยากหน่อยแต่จะกดได้ไหมอีกเรื่องได้อยู่แล้วนะถ้าหลุดรอบที่แล้วรอบนี้ก็เปิดได้นะโอเคนะครับเราไม่ได้ดูไอเดียลเนาะมาเริ่มไปเลยนะครับนี่คือสกิลโจมตีปกตินะครับสูงสุด3 ครั้งนะของเฟอร์ดินาเมื่อกี้สูงสุด4 ครั้งนะครับแล้วก็ชาร์จโจมตีน้องเป็นอย่างนี้เหมือนโยนกล้องแล้วก็ไปถ่ายข้างบนนะครับเป็นมุมสูงประมาณนั้นโอเคนะครับนี่กดค้างเราเดินได้นะแล้วก็ถ่ายนะครับเหมือนนาฮิดะเลยเหมือนนาฮิดะเลยนะเดี๋ยวรอดูตอนกดปกตินะครับอันนี้ก็มีให้ลองน้องฟิมินี่นะมาลองกันได้นะครับพร้อมกับชาร์ลอตเดี๋ยวน้องก็จะแจกฟรีด้วยนะสำหรับฟิมินี่นะอันนี้กดเผลอกดอันนี้ไปช่างมันอันติประมาณนี้นะครับทันดาเมจสักระยะหนึ่งแล้วก็ฮิวนะวงเราต้องอยู่ในวงฮิวนะเมื่อกี้นะอารมณ์เหมือนใครเหมือนดิโอน่าอันนี้คือกดถ่ายปกตินะครับประมาณนี้เนาะติดสเต็กนะครับ
ก็เป็นตัวละครที่ Go, Barbara, go. ใช้ได้นะ La, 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 la. Say cheese. แต่ว่าจะใช้เวลาชาร์จค่อนข้างนานนะสักพักหนึ่งเลยนะครับสามารถที่จะอันนี้ Hard hitting แบบ exclusive. กดชาร์จให้ตัวละครหลายๆตัวนะ Frame cutter. ให้เราทำดาเมจหลายๆตัวได้อะไรประมาณนั้นนะครับสูงสุด5ตัวเหมือนนาฮิดะอะประมาณนั้นน้ำแข็งแตกใช่ ก็นะครับไม่ประมาณนี้คิดว่าอาวุธน้องก็คงจะได้หลายสายนะครับถ้าเกิดจะเป็นตัว DPS ก็คงจะทำได้เนาะหรือจะเอามาเป็นตัวซับ DPS ก็น่าจะทำได้เหมือนกันไม่มีปัญหานะมันเป็นตัวละครแปะน้ำแข็งที่ค่อนข้างโอเคนะซึ่งเมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูด้วยว่าความยาวนานของน้ำแข็งมันเท่าไหร่นะครับโอเคแล้วก็มาดูนะช่วงเวลานะครับประวัติศาสตร์เดี๋ยวขอมาดูในส่วนของประวัติกันก่อนเนาะเช็คเรทกันก่อนนะครับตัวม้านี่ โอกาสหลุดผมสูงนะโอกาสหลุดผมสูงเยอะมากเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า23นะครับที่ผมมีเนี่ยจะเปิดได้ไหมถ้าหลุดก็หลุดนะครับไว้รอรีรันนะเพราะว่าเตรียมใจไว้แล้วมา10 โลนะครับน่าจะได้เลยมั้งไม่รู้นะยังโอเคถ้ายังไม่มานี่ขอชาร์ลอตเลยได้ปะ3 4 5 6 7ยัง8ไม่ใช่เนาะโคเล่ไอเราก็เมนโคเล่ซะด้วยก็ไม่เป็นไรนะ9 10หมดโอเคน้องโคเล่ไม่เป็นไรนะครับเมนน้องโคเล่อยู่แล้ว แต่ก็แอบไอ้นี่เจ็บจี๊ดนิดนึงเดี๋ยวขอไปนับโลใหม่ก่อนนะเมื่อกี้10ใช่ไหม10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 65 70 71 ถ้ากดอีก10 โลนี้คือซอฟพิตตี้เนาะมาอ้าวมาแล้วซอฟพิตตี้นะครับแต่จะมาหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้41เนี่ย4272 73 74 75แล้วก็76ยังไม่มา77 78ชิด79สุดท้ายแล้วนะ80ไม่หลุดว่ะ โอ้โหสุขภาพจิตที่ผ่านมามันดีขึ้นแค่แป๊บเดียวจริงๆสำหรับเฟอร์ดิน่านะครับโอเค โอเค81นะครับมาสำหรับเฟอร์ดิน่า โอเคแต่ไม่ได้ชาร์ลอตนะไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรแต่ทีนี้ว่าเดี๋ยวตัวละครอย่างนาเวียที่จะเข้ามารอบหน้านะครับคงไม่ได้แล้วอ่ะ ต้องบอกอย่างนี้นะว่าคงไม่ได้แล้วอ่ะนะ ก็นะครับขออนุญาตเดี๋ยวนะทีมเทพมันใช้ได้หรอวะจำไม่ได้ว่าใช้ทีมใครได้นะแต่ว่าเบอร์ลีน่าคอนเทนจะพอไหมอ่ะ ไม่รู้ภาษาอันนี้ด้วยแหละเบอร์ลีน่าแค่นี้แหละมาโอเคใช้เล่นกับพี่นิวได้นะถ้าว่ากันตามไอ้นี่นะเกม I have high hopes for this journey. ว้าวดูใหม่ไหมว้าวน้องน่ารักมากเลย
แต่กดเข้ารายละเอียดโอเคอาวุธที่ผมไปดูมานะครับส่วนใหญ่แล้วอาวุธน้องเนี่ยค่อนข้างจำกัดเยอะเลยอ่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็คือมันก็ไปชนกับมิสปิเตอร์ซึ่งให้อายากะใช้อยู่ ก็เดี๋ยวเอาให้เทพใช้ท็อปแป๊บไปก่อนนะจริงๆอาวุธมันอาวุธของเทพนะค่อนจำกัดนะครับถ้าใครที่ถ้าเกิดคนที่มีเพชรหรือมีงบหน่อยนะก็แนะนำว่าเปิดอาวุธประจำตัวก็จะดีกว่านะแต่ถ้าเกิดใครไม่มีนะที่ผมไปดูมาเนาะเขาบอกว่าท็อปแป๊บช่วยได้นะครับเดี๋ยวต้องไปหามาบ้างละไอพวกทรัพยากรนะเดี๋ยวอันนี้ค่อยว่ากันนะว่าเดี๋ยวยังไงก็คงไปฟาร์มเวลอะไรก่อนอยู่แน่นะอัพเวลไปก่อนเลยนะครับขั้นไปนะเพราะว่าทรัพยากรอะไรก็ยังไม่ได้หานะครับเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่ใหม่เนาะโอเคนี่ขออนุญาตแปะโป้งไว้ก่อนอัดไปเลยไม่เป็นไรประมาณนี้อาร์ติแฟกต์เห็นว่าใช้เป็นโกลเด้นทรูปป่ะอยู่ไหนวะนี่อยู่นี่นะโกลเด้นทรูปประมาณนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปจัดนะอันนี้เพราะว่ายังไงคงยังไม่ได้มาเล่นตอนนี้เนาะเพราะว่าแบบมันอันนี้เดี๋ยวนะแต่ว่าตอนเนี้ยคับแข่งใจอย่างหนึ่งคือไม่มีไอ้นี่หรอเดี๋ยวนะตัวฮิลนะถ้าที่ดูนะครับตัวที่สามารถฮิลเป็นหมู่ได้เนี่ยก็จะมีเหยาเนาะมีเหยานะ มีแม่จีนนะครับแล้วก็บาบาร่านะฮิวหมู่อีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นซายุซายุเมื่อกี้ไม่ได้ฮิวหมู่นี่ไหมโดริไม่รู้ว่าฮิวหมู่หรือเปล่านะตอนนี้พยายามดูตัวฮิวอยู่นะเพราะว่าชินโนบุชินโนบุไม่ได้ฮิวหมู่ชินโนบุฮิวตัวเดียวเนาะก็นะครับผมว่าสล็อตที่ดีที่สุดสำหรับตัวฮิวเนี่ยก็คงจะเป็นจีนไม่ก็เหยาๆละนะขออนุญาตเอาเหยาๆแล้วกันจะได้เอามาคอมโบกับตัวธาตุน้ำนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คงจะเป็นตัวรวบเหรอหรือยังไงดีคือมันค่อนข้างจำกัดนะใช่ประมาณนั้นนะสเตตเดี๋ยวนะอันนี้ละกันนะครับเป็นเน็ตก็ได้นะประมาณนี้เนาะคืออันเนี้ยผมรู้สึกว่าแอนิเมชันไม่ใช่ดิอันนี้ไม่ใช่แอนิเมชันคือมันไม่ได้เปลี่ยนแบบมีเอฟเฟกต์อะไรเหมือนตัวละครเทียบตัวอื่นเลยเดี๋ยวขอเปลี่ยนร่างก่อนโอเคไหนดูซิคือเขามีเอฟเฟกต์น้ำเหมือนตัวละครอื่นเทพอื่นๆมีเอฟเฟกต์แบบเหมือนเทพอื่นไหมอะนะขออนุญาตเทพขอเล่นลำดับมาเลยแล้วกันนะจงหลีอินาซึมะใช่ไหมแล้วก็อันนี้นะแล้วก็ตอนนี้ Stay close and you will live ถ้าสังเกตจะมีเอฟเฟกต์หมดทุกตัวเนาะขนาดเวนติยังมีเลยทำไมของเฟอร์นิน่าไม่มีนะเอาเป็นว่าช่างมันนะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวนะเควสหลักโอเคนะเควสหลักรอจนถึงวันถัดไปนะครับ8 โมงถึงเที่ยงแต่ผมคงไม่ได้เอามาเล่นนะเสียดายที่ไม่ได้เอามาเล่นเดี๋ยวนะขออนุญาตเอาไปทีมก่อนอันนี้ก่อนนะครับทีมที่นิวก่อนอันนี้เนาะโอเคนะครับเดี๋ยวไม่รู้ว่าอันนี้ยังไงนะจากครั้งที่เรารู้สึกว่าจะจัดจบที่เราที่เราจะเห็นนิมิตของบักชายนะครับ
เห็นปลาวาฬเนาะประมาณนั้นนะครับดังนั้นเดี๋ยวขออนุญาตสคริปเวลาไปเลยแล้วกันเนาะพรุ่งนี้ประมาณ8 โมงใช่ไหมประมาณนี้นะครับรอดูอะไรเดลล็อกด้วย Water เดี๋ยวนะขออนุญาตเปลี่ยนก่อนค่อยแก้แล้วกัน has in many flavors to the discerning. มันอ๋อเรายังปรับไม่ถึง8 โมงลืม Crisp and Ah. pure, while water from Liyue has an enduring aftertaste. In Inazuma, the water possesses a depth of flavor unlike any other. อย่าอะไรหรอ Water, meanwhile, has a rich and complex flavor profile, but it must be savored patiently to fully appreciate it. มันมีนะพี่มีอะไรเหรออุ้ยเดี๋ยวนะเรายังไม่ได้ไปทำรายวันเลยแต่ช่างมันนะครับเดี๋ยวทำเควสอะไรตรงนี้ก็ค่อยอันนี้นะค่อยว่ากันละข้างบนเหรอทำไมไอ้เจ้านี่ผมยังไม่ได้มาทำนะช่างมันโดยตอนทีบีมีนะพี่มีนะอ๋ออันนั้นปะคือใน PV ไอมีก็ว่าตามมีแหละแต่ว่าก็ไม่ได้เขาเรียกว่านะคือส่วนตัวก็ไม่ได้อยากพูดอะไรที่มันอยู่ใน PV มากอยู่แล้วนะเพราะเดี๋ยวเรามาเจอในเกมอยู่แล้วล่ะนะแต่สปอยก็คือสปอยอ่ะ ส่วนเนื้อเรื่องมันก็คือมันก็มีเนื้อเรื่องอยู่แล้วจะมาขอทำไมวะไม่รับนะไม่รับเดี๋ยวนะขออนุญาตละกันนะครับเดี๋ยวนะมันกดยังไงวะอ๋อต้องกดปุ่มนี้นี่ว่าลืมเฉพาะที่เข้าร่วมได้ต้องไม่อนุญาตไปก่อนปิดไปก่อนนะขออภัยนะครับจะได้ไม่ต้องมีอะไรรบกวนเนาะโอเคทีวีมันมีก็ตามนั้นน่ะก็คือถ้าในทีวีจะไม่ได้ลงลึกในส่วนของ PV มากนะส่วนในเนื้อเรื่องเนี่ยคือมันปล่อยมาแล้วนะครับว่าชายเจออะไรก็ตามนั้นนะตามสภาพเกมนั่นแหละตามเนื้อเรื่องไม่นี่จะแบบไม่ได้สปอยอะไรนอกเหนือจากนี้มากไม่มีนะเราจะรับรู้แค่ว่าในทีวีเจออะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเรามาเจอกันในเกมดีกว่านะจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะซึ่งห้องขังเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอเคไม่ได้มานานนะหลังจากที่นี่จบก็ไม่ได้วิ่งวนอยู่ในห้องขังเลยอะขี้เกียจเข้ามาเล่นอ๋อใช่เราตัดจบไปว่าเรานอนอยู่ตรงนี้เกลียดลิฟต์นี้ลิฟต์แบบเกียรติสวงระยะผ่านไปเวลาหนึ่งหลังจากเกิดเหตุที่ป้อมนาการมิรพีทแล้วก็ซื้ออะไรก็สิ้นสุดลงแล้ว Now for a little rest after breakfast. This is the life. คิดผมไอเนี่ยคือตอนนี้รู้สึกแบบยังไม่ได้อยากพากตอนนี้เนาะอาจจะแบบใช้เป็นการรีแอคชั่นเอาละกันนะหนังภาพชัดเสร็จให้มันรู้สึกดีจริง Wait a sec. Isn't something important supposed to happen today? ๆอะไร Today's our big day. We're supposed to leave the fortress. อ๋อ Come on, we've got to go complete the release procedures now. ไทหมอนดีใจจะได้ออกแล้วใช่เราก็ดีใจเหมือนกันนะจะได้ไม่ต้องเข้ามาในนี้นะการเต้นรำของคนบาปนะฮะบทที่4ชัย5เปิดขึ้นแล้วก็พอจะขึ้นก็ไม่อยู่ข้างในกดแล้วไม่ให้โดนขังเดี๋ยวนะลืมไปเลยพื้นที่ใหม่นะทุกคนนี่นะครับโซนนี้เลยนะโซนนี้ที่เปิดมานะ ต่อค่อยๆมาสำรวจนะครับกระโดดลงไปเลยละกัน Please sign here. This document will be effective immediately upon signing, and you two may exit the Fortress of Meripede via the regular channels. ไปได้แล้วชัด
ตายแน่อะไรเหรออ๋อโดดเมื่อกี้เปล่าไม่รู้นะทันทีทั้งสองเราจะต้องเป็นอะไรพาไปสักทันเข้าไปได้แล้วล่ะ It's been so long since we've been to the surface. Let's hurry up and... ไม่ไหนนะ What อะไรอ่ะ What's happening? เกิดอะไรขึ้นยังไม่เป็นไรใช่ไหม I'm fine, thanks. But I wonder what that tremor was just now. อ๋อ Let's go ask the Duke. Let's go ask the Duke นะไปถามท่านดิยุกันนะครับจดหมายใหม่อ่ะก็นั่นต้นชีวิตใหม่ใบอนุญาตปล่อยตัวโอเคไม่มีอะไรแค่กระดาษใบหนึ่งนะเมื่อกี้มันก็เขียนอยู่อย่าไปมาแต่เลยแมปฟันเทนใช่ไหมเพราะว่ารู้สึกว่าการเปิดแมปในรอบเนี้ยมันค่อนข้างที่จะนี่มากเลยอะประมาณนี้นะเดี๋ยวถ้าในอนาคตจะมีการเปิดแมปนะคิดว่านะแล้วน่าจะยาวมาประมาณนี้ปะยาวมาประมาณนี้ช่วงนี้เพราะว่าไอ้ตรงนี้ก็สูงอยู่เนาะน่าจะมาเชื่อมมันได้นะคิดว่าแล้วก็อาจจะมาตรงช่วงเนี้ยตรงหลี่เย่มาชนกันประมาณนี้นะเพราะว่าตรงนี้ก็พื้นที่ค่อนข้างสูงนะเดี๋ยวนี้อ๋อลบหมุดโอ้เดี๋ยวนะมันลบหมุดตรงนี้ได้เลยเหรอเจ๋งนะอันนี้คือคุณภาพอะไรอย่างหนึ่งนะอ๋อใช่เพิ่มหมุดมาด้วยเป็น200นะจากปกติ150สุดยอดมากก็โอเคประมาณนั้นนะมาต่อนะครับในเรื่องถามดยุกนะไรส์ลี่นะครับสรุปแล้วเขาชื่อไรส์ลี่นะไม่ใช่วิโรเดซี่หรือปีโรด ไม่ใช่ทั้งหมดเลยเขาชื่อว่าไรส์ลี่นะครับผมในภาษาอังกฤษไม่มีการออกเสียง W เนาะก็ไม่ได้เรียกยากอะไรนะแต่ว่าการเห็นชื่อครั้งแรกก็ตกใจนิดนึงเอโยพี่ชาย Your Grace? Your Grace แต่ยู Good to see you two. Is there something you wish to see me about? พี่ชายไม่ได้ยินเสียงหรือไม่รู้สึกการสั่นสะเทือนเลยเหรอ Yeah, what was with that earthquake just now? That. The tremor didn't originate from the seafloor. อ๋อ In fact, it seems it came from the surface. เดี๋ยวนะประเด็นคือมันไม่อยู่ใต้น้ำแต่เป็นบนบกก็เลยไม่ได้สนใจใช่ Over the years of serving as the warden here, I've developed a sense for distinguishing between what occurs on the surface and what occurs underwater. Besides, the seal that Monsieur Neuvillette set in place won't อ๋อ fail. ใช่ So the fortress is okay? ว่าเปิดการเมลพิษเป็นไหม If you recall our last incident, if there really were a problem, there would be crowds of inmates in a panic right now. ใช่ Huh, you've got a point. Okay, seems we need to get back up to the surface and ask about what happened. By the way, do you know what day it is today? ลูเชอร์นี่มันอะไร I believe today is this month. เรียบร้อย day. ไปถามเขาอย่างนี้ไพมอน Wait, seriously? ถ้าดูจะเป็นทางการเรามาบอกลาคุณอะ Ah, yes. Have you completed your release papers? Yep. It's you two. วิซิกวินอีกแล้ว แล้วเมื่อไหร่น้องจะมา ประเด็นคือในดิฟมาร์เก็ตติ้งรอบที่ผ่านมา อยู่ดีๆมันมีตัวละครใหม่โผล่ขึ้นมาเลย งงมากปอมถือปืนยาว โอ้ยเดี๋ยวนะ อีกแกนี่แหละสาเหตุที่ผมไม่ได้จะพากเนาะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นอีกการหนึ่งนะครับ บางทีแบบอยู่ดีอะไรที่ดูติดคอแล้วแบบมันก็จะสะอึกโดยทันทีนะเพื่อทำให้การพากย์เสียงค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับก็เลยแบบตัดปัญหาไปซะ ไม่ต้องพากย์รีชั่นเอาอย่างเดียวนะตอนนี้ช่วงนี้นะครับต้องขออภัยด้วย อาจจะไม่ได้มีการใส่สีตีไข่เหมือนแรกๆที่เล่น That's right. Today is our last day in prison. But now that Paimon says that, แต่เดี๋ยวนะเมื่อกี้น้องบอกว่าพวกคุณนี่เองจะไปกันแล้วเหรอ it's actually been pretty nice. แล้วก็เลยบอกว่าใช่อันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วล่ะป้าไม่เป็นอย่างนั้นเถิดแต่มันไม่รู้สึกว่าต้องคนขังเลยเพราะบรรยากาศดีมาก ทุกคนดูแลเราดีจริง Oh yeah, Paimon feels fond of this place now. ๆ เอาชอบอ่ะเหรอชอบก็อยู่ต่อดิ Then be sure to come back and visit. I'll miss you.
อืมคิดถึงเหมือนกันน้องแต่น้องรีบมาเป็นตัวละครเพลย์เบิลได้ละ If you've signed the release papers, then you're free to go. แล้วก็เป็น The ข้างบนแล้วนะ guards will escort you out. โอเคโดนนะโดนไล่นะโด You're นไล่ not going to see us off? ให้ส่งพวกเราเหรอI knew you'd ask. All right, sure. โอ้ยไปส่งอยู่โอเค You actually กด agreed. ข้ามซะแล้ว No worries. You must be busy. Paimon was just joking. อ๋อฉันแค่ล้อเล่น ไปหมอน Ah, so you do have a polite side, I see. พี่เก่งใจเหมือนกันนะเนี่ยฮะ After being down here for so long, I imagine you must นั่ feel นประ like ตูดี you're ไหม back อุ้ย in น้องเอ็นดูจัง Paris. Shall I come along too? ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้จะมาลาแล้วลารับสักหน่อย Yeah, don't worry. We'll come back to see you. Paimon really likes the cafeteria here. The chefs sure do know how to make good grub. I hope you won't be here as convicts the next time I see you. เป็นการอวยพรที่ดีนะ We'll do our best to stay out of trouble. เจเจไหนเอ่ยเจเจจานชายเหรอ่ะเห็นในตัวอย่างอะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยดูในเกมที Well, it seems our work in the Fortress of Mirapede is finished. That's the end of another chapter in our journey. And since Nervlev was the one who asked us to come ทีนี้ป้อมปราการเมลพีทกระจบรถทีเนาะแล้วทำแค่ตอนครบมาเนเวเดตเป็นคนแม่บ้านให้เราที่นี่ we should probably แล้วก็ควรจะรายงานสถานการณ์ให้เนเวเดต Next รู้ up, the Palais Mermonia. ต่อไปก็คือพระราชวังมูนีนะกลับไปรายงาน You're going to see Monsieur Nervlet? Please pass on our kind regards. ได้จะน้อง I'm sure just your regards will do, no? No I believe it would be the polite thing to do. ใช่น้อง You're พูด right. ถูก I've heard the Palais has been terribly busy these days. Tell him that I hope he hasn't been overwhelmed by the recent string of troubles. เจที่ว่าใช่เจนั้นปะอเล็กชิโน่ปะหรือยังไง เพิ่งนึกขึ้นได้จากการทวนตะกี้เลยนะ ก็ไหนเรามาดูคุยกันตรงนี้สักหน่อย If you're concerned about things at the Palais, why don't you take some time to go up and check เว things ลา out? ขึ้นไปดูหน่อยก็ได้ I believe you should still have some vacation time ก็ to น่าจะมี spend. วันหยุดใช่ไหม Thank you for being so understanding. It means a lot. It's been some time since I've gone to the surface. I must say that I've started to miss it a little. เดี๋ยวรอน้องไปเพลย์เบิลเท่าไหร่น้องก็จะได้ขึ้นไปอยู่ข้างบนจะสมใจเลยแหละ โอเคนะ เดี๋ยวนะ ยังไม่เห็นวิชั่นน้องเลยเนาะขออนุญาตขอส่องวิชั่นน้องหน่อยวิชั่นน้องอยู่ไหนอะอ๋อข้างหลังปะนี่ไงน้องไปท่าน้ำหรออุ้ยตอนแรกคิดว่าน้ำแข็ง ตอนแรกคิดว่าน้ำแข็งที่น้องชื่อสเกิร์ตใช่แล้วมันดันไปตรงกับสเกิร์ตแห่งอาบิสอ๋อเหรอมันแต่ตามรอเขาก็บ้านมันน่ามีความเกี่ยวข้องอยู่แล้วเปล่าเพราะว่าชายลงไปอาบิสนี่ต้องรอดูเนาะต้องรอดูในเรื่องของฝั่งสเกิร์ตอีกทีหนึ่งเดี๋ยวในนั้นก็รอดูในตัวในตัวเกมดีกว่านะว่าจะมีการเปิดเผยเนื้อเรื่องอะไรมาหรือเปล่านะโอเคนะเราก็ขึ้นไปที่พระราชวังเวอร์เนียเลยไปกลับประจำการพ่อหนุ่ม เนเวเลตจากแพทที่แล้วที่ชายเขาบิงบุญทำหน้าที่อย่างหนักหน่วงแรงจริงนะแรงจริงเนเวเลตแรงจริงวิขนลุก What The Palais Mermonia sure is buzzing with activity today. คนคือคักจริงเมื่อกี้ตกใจเลยอุ๊ย Halt! Huh? Oh, Hurt you two. ทำไมเสียง Apologies. Monsieur Nervalet did say you'd be welcome at any time. ใช่ Excuse me. Would you mind helping me take a Isadora. look at this report? สวัสดีหน่อยได้ไหม I'll be right there. Sorry, I've got my hands full here. You can see yourselves in. ได้จ้าน้อง ชอบท่าเดินน้องจังเลย Busy. Seems
been happening. คนนี้กันมากเลยสงสัยช่วงนี้เกิดขึ้นมีเรื่องเกิดขึ้นไม่น้อยเลยใช่แต่หน้าเราไม่ค่อยดีนะเมื่อกี้ You've come at the right time, but you'll have to wait for just a moment. งานด่วนต้องจัดการ I must tend to first. In ฮะ the meantime, please have a seat. If you'd like to have something to drink, let the Melusine outside know. That's all right. We just ate. Very well then. Very well then Take a break over there while we wait for him to finish his work. เราเขาทำงานเสร็จที่มันกี่โมงล่ะนานแน่นอนดูดินางกลุ่มเลยพี่นิวกู All right. That should wrap things up for now. เร็วจัง Are you done with your work? ใช่ทำงานเสร็จแล้วเหรอ Yes, sorry to keep you waiting. อือฮึ Today should be the day you were released from the fortress of Meripede, and it appears that you've managed to complete all the release paperwork. ใช่ยื่นเสร็จแล้ว That's right. And we came here to see you right away. เราถึงได้มาหาคุณง่ายคุณกับไพมอนเล่าสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในป้อมเมโรพีทแล้วก็พูดถึงความฝันของบักชายนะวานยักษ์อย่างนั้นเหรอ Do you have any idea what that might be? รู้มะ Judging from your description, that cannot have occurred in any ordinary waters, but rather something like the primordial sea. น้ำทะเลบรรพการชายไปอยู่ในน้ำทะเลบรรพการได้ยังไงคำถาม A whale of that size and shape cannot usually be found in the waters of Tevat. Therefore, we can only assume that Child is presently immersed in primordial seawater. Immersed in primordial seawater? But how? And is he okay? นั่นดิแต่ชายไม่ใช่ชาวฟันเทนนี่ใช่ไหม Most people wouldn't be capable of entering in the first place. I'm not completely sure how he could have gotten there myself. นั่นแหละประเด็นคือเข้าไปได้ไงเพราะว่าถ้าเดี๋ยวนะท่าหลายท่าเหลือเกินเมื่อกี้ถ้าจำได้เนาะตอนที่เฟมิเน่เข้าไปแฝงตัวเข้าไปในท่อนั้นอะมันไม่มีทางที่จะไปออกอะไรได้เลยอะเนาะนี่ก็เป็นอีกปริศนาหนึ่งนะยังมีเรื่องที่จะถามคุณน่ะ Yes? What is it? แน่แต่เธอก่อนนี่คืออะไรนะ Ah, right. Paimon felt it too. We asked the Duke and he said it wasn't from underwater, so we figured you might know something about it. It turns out that I have just received a report about this particular matter. In fact, that's exactly what I was busy with a minute ago. เมื่อกี้ที่แบบกำลังยุ่งก็เพราะว่ายุ่งเรื่องนี้อยู่ The source of the tremor was here on the surface near Poisson. After Hey, the Poisson. shaking stopped, the water levels in the Poisson area rose at an alarming rate. เอ้า The water levels rose? Oh no. What about all the people there? Fortunately, the water levels only rose for a short period of time and have already returned to normal now. However, I still have a bad feeling about the whole phenomenon. น่าสงสัยสั้น If the change in water levels is connected with the leaking primordial seawater, then the situation in Poisson may be much worse than it appears. จริงนะเพราะว่าในเมืองมัวซองมันเป็นพื้นที่แบบต่ำมากๆหนักแต่จะเล่นแค่ 40% จาก100ต้องรอต่อไปนะน้องแต่ยังไงก็ได้เล่นอยู่แล้วสู้ Poisson, right? We need to go check on her. ๆนาเวียอยู่ที่พอซองใช่ไหมเราไปดูสถานการณ์หน่อยใช่สถานการณ์ใหญ่ของดอกกุหลาบน้ำก็ตั้งอยู่ที่นั่นด้วย I would also like to go there as soon as possible, but I'm afraid I can't leave just yet. We must immediately formulate disaster prevention plans for the surrounding coastal areas to avoid potential catastrophes. โอเค I'll have พี่ to ask นิว you ไม่เป็นไร to go to Poisson first. I'll meet you there to check on the situation once I finish things here. ตามนั้นเลย News, let's get going. เราจะเป็นเซอร์ต้องรีบ Please หน่อย be careful. ระวังตัวด้วยตามนั้นนะครับเดี๋ยวนะขอคุยก่อน The two of you have my thanks. If you need any help, just let me know. โอเคมีอะไรก็บอกได้เสมอเรารีบมาดูดีกว่าที่พอซองเกิดอะไรขึ้น นาเวียที่เราจะได้เล่นจะเป็นนาเวียแบบใด เป็นนาเวียร่างไหน
แต่คิดว่าไม่ตายหรอก ถ้าน้องตายจะเศร้ามากเลย โอ้คัดซีนพอดีเหรออ๋อ Oh no. What happened here? เฮ้ยเดี๋ยวนะทั่วสูงเหรอ ไม่ แต่ทำไมมันดูเหมือนมีฝนตกเลยอะต่างโดยรอบโอ้ยเดี๋ยวนะไม่เจอคนเลยเฮ้ยไอตัวหลักเราก็คิดลบซะแล้วพี่ชายโอเคได้เลย Navia should be around here, right? We need to make sure she's still. That means we need to check on her. ใช่อ๋อโอ้ยเดี๋ยวนะ เพิ่มสูงขึ้นคือจำไม่ได้แล้วว่าตอนที่มา มันแบบมันขนาดนี้เลยหรือเปล่าอ่ะแต่อันนี้คืออาการมันหนักมากเลยอ่ะต้องขออภัยนะ เพราะว่าพอดีว่าเมาส์มันไม่ค่อยดีนะกดไอ้ปุ่มเมาส์กลางแล้วมันจะเบิ้ลหลอนๆหน่อย Uncle Saul, all the way here. ไปเลย Oh, this is getting scary. What will I ever do now? โอ้เชิญพี่ชายที่ประสบภัย Look, there's someone on the roof over there. Just stay put. We're coming up. Watch your สมาชิก balance. เชิญร่างกายไว้ All right, just hurry. I'm not young anymore. How will I survive on my own? หมายเขามว่าไงอ่ะอายุก็ปูนนี้แล้วฉันจะไปตอบแทนดีได้ไง My Desiree. Oh, he looks pretty sad. ไม่ใช่นะกอดโค้ดไปยังไม่ได้ก่อนเลยวานหน่อยวันหน่อย My leg. My leg. วันไหนขอบคุณมากเลยน้องมายาซุมิลืมไปเลยลืมกรอก ลืมโค้ดไปเลยลืมสนิทเลย How could this have happened? It hurts. Just hang in there. โอ้บทใหม่ Help is on the way. You can hold my hand if it makes you feel better. ดีขึ้นทำไมอาการมันหนักอย่างเงี้ยนี่คือมันหนักขนาดไหนเนี่ย มันโดนอะไรอ่ะ อารมณ์แบบน้ำซัดขึ้นซัดเข้ามาอย่างนั้นเหรอ I'm not. อ๋อโอเคบทมันน่าจะเหมือนเดิมเพื่อกดคุยกับเจผู้หญิงคนนั้นน่าจะเหมือนเดิมเกนชินกิฟต์เห็นถูกไหมไม่รู้ถูกแล้วเกนชินกิฟต์ถูกแล้วแล้วไปคุยกับเจผู้หญิงเขาไม่มีอะไรเนาะว้ายล่วง Oh, it's Navia. She's over เฮ้ย there. นางยังอยู่เหรอ Hey, Navia, are you okay? โอ้ยน้องน่าเศร้าจัง You're here. We heard there was a situation in Poisson, so we came as quickly as we could. Yes. As you can see, the water level suddenly rose. It caused quite the disturbance, in fact. เฮ้ย Demoiselle, there was a wounded resident next to a building southeast of here. We've already transported him to safety, but we've run out of medical supplies. He's wounded? How badly? He fell, so it's probably a broken leg. He's โอ้โห pretty shaken up. When the water level rose, he desperately climbed up to the roof. Once the water receded and he saw the ground, he became terrified and eventually... สุดท้ายก็อะไรอ่ะ He jumped down then. กระโดดลงมา Find the leader of Squad 1
and tell him to take the wounded resident to see a doctor. He should know where to go. Understood. I'll take over his search and rescue mission in the meantime. All right, you'll be in charge. I'm sorry. Where were we? The situation in Poisson? Right. Allow me to explain. อ่า A little earlier, we suddenly heard a loud noise. At first, everyone thought that something might have exploded in the waterways. But before we knew it, water started pouring out from everywhere. The rushing water seemed a little odd, almost like the unique color of primordial seawater. Some people didn't realize the danger and thought it was just ordinary water leaking from somewhere. Everyone on the street who happened to be close to the water didn't have a chance to escape. As the water levels rose, they suddenly disappeared. They were all dissolved. โอ้ยขนลุกจริงจังเลยอะตกนาฏกรรมชัดๆแล้วสูงขึ้นทุกคนไม่หบไม่ทันก็หายไปในตาละลายไปหมดแล้วอะ Those who realized what was happening started to flee in a panic, desperately trying to get to higher ground. Many were injured in the stampede, and some people fell from significant heights. The Spina di Rosula initiated rescue operations as quickly as possible, but there have been a lot of casualties. Fortunately, the water began to recede after some time, and the chaos came to an end. The water that flooded the area contained primordial seawater, so the lower levels of Poisson are still hazardous. To ensure everyone's safety, I've asked the people there to leave as soon as possible. น้ำยังปนเปื้อนอยู่ยังไม่สามารถลงไปทำอะไรได้เดี๋ยวชาวเมืองจะละลาย No one knows if this could happen again. All we can do for now is try our best to help evacuate the residents. We still haven't completed the head count, but we'll have some numbers soon. How awful. And all of this just came out of nowhere. It was quite frightening indeed. I only wish that everything that just happened was a bad dream. Is there any way we can help Navia? เดี๋ยวค่อยพูดดีกว่ามีอะไรที่เราเชื่อได้บ้างไหมแบ่งงานให้เราได้นะ Thank you for being so willing to help in a moment of crisis like this. You don't know how much it means to me. I really can't express how grateful I am. ขาดไป2 คนเลยอย่าบอกนะว่า Don't say that, Navia. That's what friends are for. เมลุสกับซีนเวอร์ล่ะ Demoiselle, we've got a situation here. มัสโมซอล I'll be right there. ไม่ Sorry, I need to go for now. ไม่จริงใช่ไหม And off she goes. Seems it might be a while before she can take a break. ไม่เหมือนมันจะเหมือนเธอไม่สมเหตุสมผลแต่สีหน้าของเธอยังดูเศร้าหมอง The wounded are being tended to, and we finished a preliminary head count. More support has just arrived, so I suppose I finally have a moment to focus on my own matters. Of course, we should remain ready for anything, and continue doing our best to rescue others. I'll be sure to have everyone at the Spina di Rosula ready to render assistance. Traveler, Paimon, would you two accompany me to my father's grave for a moment? Huh? Right now? อันนี้เหรอเข้าใจแล้ว Thank you. ไม่จริงใช่ไหมอ่ะคือจะบอกว่าเมลุสกับซินเวอร์ตายนะ
โอ้ยเชี่ยโอ้ยโคตรแรงเลยอ่ะแรงมากอ่ะเฮ้ยพี่ชายมายืนตรงนี้ทำไมกอดอกทำไมตอนนี้หมอลงแล้วกลับไปเถอะแบบนี้นี่เองช่วงนี้ผิวน้ำไม่ค่อยสงบโอเคอย่าไปข้างหน้าต่อเลยอย่านะมันคือขนมก้อนกระดาษน้ำเพราะว่าตอนนี้เราต้องแล้วเรื่องความยากแล้วสินะเอาเป็นว่าชาวเมืองต่างออกกับเมืองหมดแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรให้ช่วยโอเคไม่มีอะไรแล้วเนาะเดี๋ยวนะฟันเทียน4.2มันเทาดำอ่ะคือเทาดำจริงๆอ่ะมันดาร์กจัดเลยอ่ะเดี๋ยวนะไอพวกคนพวกนี้คิดเห็นกันยังไงบ้างคนเพลงก็เนาะไอข้างบนนี้เหมือนจะไม่ได้รับรู้เรื่องอะไรเปล่าทำไมมันไม่แก้ไดอะล็อกเลยอ่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ได้ขนาดนั้นเดี๋ยวเพื่อประสงค์เราต้องรวดเร็วเพื่อนลดลงแล้วใครไปรู้ต้องเพื่อนอีกเมื่อไหร่แต่บักนั่นมันชิลเกินเลยช่างมันนะแต่แบบขนลุกแล้วขนลุกอีกอ่ะคือแบบแพทนี้ทำไมมันน่ากลัวจังวะแต่เพลงตอนนี้คือไม่ได้เข้ากับบริบทเลยขอร้องจะบอกว่าตัวคอนนาเวียที่ปล่อยมาตั้งแต่แบบตอนเปิดแบบทีเซอร์เนาะเปิดแบบเหมือนเป็นน้ำย่อยของฟอนทีนอ่ะดูเป็นตัวละครที่สดใสมากเลยนะแต่ในเรื่องน้องทำไมมันดูตึงแบบน้องคือแบบจิตใจแทบจะแตกสลายแล้วว่าทำไมเดฟมันใจดำอย่างเงี้ยใจดำกับน้องนาเวียไปเปล่าพ่อก็ตายแต่แบบเพื่อนร่วม Not a lot of people here, huh? โอ้คนน้อยจริงWell, given the time of day and the whole situation in Poisson, Paimon doesn't think there'd be a ton of people here visiting graves. ที่เขาใบมาใช่เดี๋ยวนะมันมาตั้งแต่มันมาตั้งแต่ก่อนที่นี้แล้วใช่ไหมหรือยังไง ไม่แน่ใจอ่ะแต่ที่รู้คือไอ้กอดอกที่มันอยู่ข้างล่างนั่นน่าจะเพิ่งมาตะกี้เลยอ่ะเพิ่งมาตอนเรื่องนี้เลยแต่อีก2ตัวบนนั้นไม่รู้ Right. That's how things are now. The living are so exhausted that they've no strength to spare any words for the dead. Navia? ไม่ฝืนหรอกNavia, what's wrong? Sorry. I just... Malus and Silver. They won't ever come back here again. ไม่รู้จะซิว่าเขาจะไม่กลับมาที่นี่อีกแล้วโอ้ What should I do, Papa? Huh? What happened to them? Everyone agreed on the rescue plan, but still, I was the one who initiated it. They were helping evacuate the residents, but they couldn't leave in time. And they were caught in the seawater. เย้โอ้ยจะร้องไห้ตามเราจริงๆคือแบบเราเห็นกันมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเมลุสกับจิลเลอร์คือแบบลงเมลุสก็แบบอยู่มาตั้งแต่สมัยพ่อซินเวอร์นี่ก็คือแบบ
เลือดแรงอ่ะคือเอาง่ายๆเป็นตัวละครที่แบบเป็นตัวละครสองคนที่แบบถือว่าจะเป็น NPC แต่มันก็คือแบบมันดีอ่ะแต่แบบหายไปเลยโอ้ What should we do? I've known them for so long. And I know they weren't afraid. But I could at least hold a funeral for my father. And I know where he rests. But as for Malus and Silver, they're just gone. I just can't. โอ้ยเชี่ยร่างของพ่ออ่ะคือโดนคือโดนเขาเรียกว่านะโดนประลองใช่ไหมประลองแล้วก็แบบแพ้เนาะก็เสียไปแต่เมลูสกับซิลเวอร์อ่ะจมน้ำหายตายห่าไปเลยอ่ะน้ำก็ปะปนคือเราไม่รู้แล้วว่าใครเป็นใครบ้างอ่ะแม่งเอามาฝังไม่ได้เชี่ยตกอนาถกรรมสัสๆเลยหยาบเลยตอนนี้คือแบบแม่งตึงมากอ่ะเฮ้ยเชื่อมีขยี้ก่อ So clean after it rains. Even the gravestones. I didn't expect that you'd enjoy a glass of red wine in front of Master Callus's grave. I can understand. Besides, the scenery here isn't half bad. See, it's not just me. I always want to bring something when I visit Papa. Perhaps we might even have a picnic. He wouldn't be angry, would he? How could Master ever be upset with you, Demoiselle? Yet the cemetery is the home of those who have passed, is it not? Everyone ends up here sooner or later, no matter who you are. มันไม่ปักธงตายตอนไหนวะปักธงตายตอนนี้เหรอ Buying เพื่อน yourself a plot in advance, are you? No need yet. But when I do, I hope you'll let me be buried beside Master Callus, Demoiselle. โอ้ Hey, stop joking around. I'm quite serious. That way, it will save us both the trip to see each other whenever you visit your father's grave. That makes sense. In that case, could I be buried on his other side? After all, besides you, Demoiselle, the two of us could certainly be considered Master's closest companions, no? Personally, I believe we fill those shoes just fine. Why are you bringing this up all of a sudden? Seriously. All right. I'll remember your requests. But I'd really prefer not to talk about this stuff. And what do you mean by saving me a trip? I'd make the journey even if I had to visit you two somewhere else. I'd promised to let them rest in peace here. But here I am breaking that promise. I'm sorry for letting you see me in a mess like this. I don't usually cry, really. Paimon doesn't know how to help you feel better. But, well, she understands how you feel. I'd always thought I could make my wishes come true. But now that I think about it, that never solely relied on me. Many things can only be accomplished with someone else's help. Malus and Silver have helped me so much. But by contrast, I could do nothing for them. นิ่งจริงมันไม่รู้จะอันนี้ยังไงเลยอะคือแบบคือเราเห็นนะคือถึงแม้ว่าแบบไอเดียแต่แบบโมเมนต์ที่เราเห็นไอเป็นรุ่นกับซินเวอร์มาตั้งแต่ตอนต้นแพท40ต้นคอนเทนต์มาเป็นความทรงจำที่ดีมากเลยนะ
เมลุสเอาเตามาซินเวอร์ถือไข่อัลมอนด์นมเอามาทำขนมกินกันในเนี่ยโลบลากรไปไหนมาไหนก็มีซินเวอร์กับเมลุสคอยช่วยโจมตีช่วยสู้นาเวียต้องอยู่คนเดียวแบกรับทุกอย่างแล้วที่แย่ไปกว่านั้นคือเมลุสกับซินเวอร์ไม่เสือกตายเพราะน้ำทะเลบาปาการอีกอะไม่ได้มาฝั่งข้างๆกับพ่อของนาเวียอีกไม่รู้แต่ตอนนี้ก็เริ่มละมันแบบคือถ้ามันมีอะไรที่อิโมชันแนลก็อาจจะมีซึมๆต้องขออภัยนะI'm so sorry. นาเวียคือสงสารนางเลยอะ Time as you need here, Navia. We'll stay with you. อยู่ Thank you. Right now, you don't know how much that means. By the way, you can have a look at this. It's a list of victims from the incident that took place here. Obena, Khan, Burnett, Giverny, Francine, Karina, Daisy Ray, Joinville, Julianne, Esson, as well as Malus and Silver. So, everyone else is safe. But still... It's okay. I know what you're thinking. And you're right. We lost Malus and Silver. But the overall outcome indicates that the cost was worth it. Right! Don't think that way, Navia. One person might be saved at the expense of another, sure, but that isn't something we should ever consider a trade. Malus and Silver were not the price for saving anyone. They're heroes. You're right. Thank you, Paimon. What you said just now was pretty amazing, actually. I'll remember your words. นาเวียอย่าพูดอย่างนี้ดิขอร้องนาเวียโอ้ยเดี๋ยวนะพอเนื้อเรื่องเลยนะพอเนื้อเรื่องก็อยากทำให้เปิดนาเวียมาเล่นแบบทันทีเลยอ่ะโอ้ my god แต่แบบฉันรับรู้ชะตากรรมตัวเองได้ว่ารอบหน้าหลุดเลทแน่นอนไม่ต้องสืบ คือโอ้ my god แมนI can't ยังไงก็ต้องรอรีรันจริงๆอะนาเวียแต่สัญญาเลยจะเปิดให้ได้จริงๆโคตรสงสารน้องเลยจะเอาไปอยู่ในไอดีให้ได้เลยจริงๆไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตามจะเอาน้องมาให้ได้เนี่ยในเมืองคนในเมืองระดับท่วมนั่นน่ะสินี่คือข้อสงสัยอย่างหนึ่งคือเมืองมันจะเปลี่ยนฉากไปเลยหรือเปล่าว่าจะเป็นฉากพังๆไปเลยหรือเปล่าดิคิดอยู่Really? Seems you've become more eloquent in the time since we last met. ใช่ตาพังเสียงแบบพูดค่อนข้างขึ้นเยอะเลย The knave? What are you doing here? มาทำไม Is everything going well on your side? Yes, my people are carrying out the mission according to your request. All the residents of Poisson have been evacuated, and we're preparing to relocate them to higher ground. As for these supplies, we have everything taken care of. There is no need to worry. อันเล็กนี่เขาดูดีอยู่ที่คิดเนาะ แต่ไม่รู้ต้องรอดูจุดประสงค์ต่อไป Thank you very much. Wait, do you two know each other? We just met recently. Right, Miss Navia? Usually, I would call this a coincidental encounter. That doesn't quite fit this time. Besides, it never even crossed my mind that a Fatui Harbinger would come looking for me. Thanks to the knave, Spina di Rosula received generous support from the Fatui, which allowed us to complete the rescue and evacuation work so quickly.
Mutual aid is essential to fostering positive developments. We were already in the area in any case, so it was nothing. ก็ขอให้เป็นเรื่องที่ดีต่อไปนะ That said, I must say that you're a lot sharper than you let on. I'm sure you understand what I mean. นั่นไงอะไรอ่ะ I apologize for all the ways in which I tested you previously. กันอย่างเชิญ We've never worked with a Fatui before, and it's extremely important for us to know who we're working with. อ๋อ My subordinates have reported that Fatui soldiers have been observing water levels and taking head counts in various locations. I hear that they've also prepared a large amount of emergency supplies. I'm quite surprised. This is nothing to brag about, nor do I intend to. It is simply the way of powerful organizations to act forcefully, whether they are doing good or ill. แต่ความจริงก็อยู่นี่แหละมันก็ไม่ใช่มันเป็นอยู่ในไม้มันเป็นคอยเชื่อกันอะไรผมก็ไม่มีเปลี่ยนแปลง As I've told this traveler before, I know of the prophecy, and I intend to prevent the impending disaster. Lending your organization a hand was a natural first step in accomplishing that. As such, do not be troubled by this token of our sincerity. Perhaps one day, you'll also be able to help me in the same way. แปลก Without your help, there would have been many more casualties. I won't forget your kindness. Furthermore, I sincerely regret what happened to Malus and Silver. I only wish that my people could have arrived a little earlier to prevent this from happening. Don't say that. You and your subordinates did everything you could. As Paimon said, Malus and Silver didn't choose to sacrifice themselves for any specific person, and they weren't the price paid for other salvation. They chose to become heroes themselves. I've never liked hearing people put it that way. It's like trying to relieve pain by saying some noble-sounding words. But right now, there's nothing more suitable. They really did become heroes. นั่นสิ You're right. I'm sorry for your loss, Miss Navia. Water is life to Fontaine's people, and it also spells disaster. It's no wonder that people always say that prophecies represent fate. Fortunately, I've never been one for such opinions. มาบอกไม่เห็นด้วยนี่คือหมายความว่าไงวะ So, you're one who will try to change fate then? Of course. That is why I'm going to Hotel Bouffe de Thé. I still have some things to take care of, and the children need my attention. เด็กๆก็3 คนนั้นสินะ By the way, traveler, Paimon, one more thing. เรื่องอะไรจ๊ะ All right, then we'll just... เธอจะพูดว่า This isn't right. Paimon thought you would ask us to walk with you for a moment so you could tell us something in private. That is a clever and useful conversation technique, which I do like to use when necessary. But there's no need today. It would not hurt to have Miss Navia listening in. Traveler, I'm sure you remember that I said we could work together when we had the chance. You and I both know that there may be issues with the primordial sea. Previously, it was the fortress of Meripede's sluice gate, and this time it was the water levels in Poisson. These are both signals. หมายความว่าถึงแล้วเราต้องเจอกันแล้วใช่ไหม Indeed. Allow me to share the latest intel I've received from the House of the Hearth's intelligence network with you. During some recent investigations, a child claimed to have discovered some ruins near Poisson. The ruins date back to ancient times and seem to be worth investigating in many ways. Judging by the dating of the ruins, they may be related to the prophecy and the coming crisis. The situation is becoming more urgent, so any pertinent information will prove extremely precious. My people initially came to prepare for ruin exploration. Unexpectedly, this disaster struck, and at present, we're all busy prioritizing the rescue effort. So that's why the Fatui were already in Poisson.
I wanted to take the children along, but unfortunately, Linny, Lynette, and Fremine have all been dispatched to higher ground to assist affected residents. ดีแล้ว น้องๆจะไม่ได้โดนน้ำทะเลมันประการละลายไปด้วย They told me that outside of the house, the person they trust most is you. Which is why I want to give you this task. เนี่ยจะมีปัญหาให้คนนอกอย่างฉันรับผิดชอบนะ The House of the Hearth's members see each other as family, but Linny, Lynette, and Fremine said that they also see you as such, even though you are not from the house. I'm sure you already understand how earnest they consider their friendship with you to be. Oh, that somehow makes Paimon feel kinda happy. ไพมอนนะไพมอน The intel I just shared about the ruins could fetch a high price. But since the children consider you family, it's only natural that I freely share it with you. Got it! So all we gotta do is go to some ruins, right? We can handle that. มีการ Excuse me, but may I tag along? นาวิยาทำไม You wish to join, Miss Navia? But are you sure you're up to exploring some ruins? You need to rest. นั่นสิ Well, I'm sad, yes. But I can't just go back and plop myself into a chair by the roadside and do nothing. There's no point in being depressed while we still have a disaster on our hands. As my father's successor, I must live up to the hopes he had in me. Besides, I'm also doing this for myself. I need something, a distraction, to keep my mind off Malus and Silver. เราเป็นที่แข็งมากเลยนะ แต่เธอก็ต้องการคนที่อยู่เป็นเพื่อนเหมือนกันถ้าไปสำรวจด้วยกันเราก็สามารถอยู่กับเธอได้ จริงๆไดอะล็อกเนี่ย คิดว่าถ้าเกิดเปลี่ยนจากเขาเป็นเธอน่าจะเหมาะสมกว่านะแต่ช่างมัน Since you put it that way, I have no objections. What do you say, traveler? ใช่ฉันดีไปกับนาเวียละชอบน้องสวยอ่ะ แต่คือแบบดูสิ ตอนนี้คือแบบเริ่มเอ็นดูน้องเกินละ The ruins are to the กลัว south น้อง of ตาย Poisson. จัดๆเลย Here's the map. นี่คือใต้น้ำของเมืองปอซองตอนนี้คือแผนที่ Okay, the three of us will handle it. Come on, let's pack up and get going. ต้องบอกว่าแบบนาเวียเป็นตัวละครที่แบบยอมรับเลยว่าเห็นครั้งแรกก็เตะตาต้องใจนะคือแบบตอนแรกก็คิดว่าน้องจะเป็นแบบสาวโกโก้คนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบไม่คิดไงว่าแบบมาถึงขนาดนี้น้องจะแบบเป็นตัวละครที่แบบแบกรับอะไรแบบเยอะมากคือตั้งแต่แรกก็คิดแล้วแหละว่าอยากเปิดเพราะว่าน้องเป็นตัวละครท่านหินด้วยไงแต่พอมาเดินเรื่องโดนอะไรด้วยคือแบบโอ้โหมันแบบไม่มีคำไหนจะพูดแล้วจริงๆอ่ะ เดี๋ยวนะเราสามารถไปจากตรงนี้ได้เลยไหมอ่ะไม่ได้นี่มันไม่ใช่คนละที่กันสงสัยเราต้องเข้าผ่านไปโพซองจริงๆก็แหละเดี๋ยวนะตรงนี้เนาะจริงๆนะทีเดียวเป็นมังกรดำไปเลยไม่มีปัญหาหรอกใช่ไหม ผิดที่ เมากาวกดสเปซบาร์ก็ขึ้นสิครับถูกปกวะเนี่ยอันนี้เก็บไปให้น้องชาร์ลอตนะเผื่อแบบเปิดได้ เผื่อเปิดได้นะเก็บไว้แต่ของเทพนะต้องไปหาไล่เปิดอีกแล้วดิว้าวุ่นเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะไม่ใช่ว่าเราไปตรงนี้ได้เหรออ๋อข้างบนใช่ไหมเอ๊ะไปดูปีก4แฉกอ๋ออันนี้มันปีกธรรมดาดิไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์เติมแพ็คใหม่อยากได้อยู่นะอยากได้อยู่แพ็คเนี้ย ปีก4แฉกอยากได้อยู่นะแต่คือแบบไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์เลยเราก็ไม่สามารถจะเปิดได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ภาวนาว่า อาจจะได้เงินนะ ทันนะภายในเวลา1 เดือนกับอีก10 วันนะว่าน่าจะพอมีบ้างมั้งนะใช้คำว่ามั้งเพราะว่าไม่รู้จะมีหรือเปล่าแต่ว่าช่างมันได้ก็ได้ได้ก็ดีนะไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าจริงๆแพ็คนี้รู้สึกว่าเงื่อนไขมันดูเยอะเนาะเพราะก่อนอันเนี้ยแพ็ค KFC อ่ะคือไอปีก KFC อ่ะคือขอแค่เราไปสมัครละไอเขาเรียกนะเหมือนแบบสมัครของใครสักคนนึงก็ได้แล้วอันนี้คือแบบเราต้องมาซื้อในเกมซึ่งมันก็ง่ายกว่านั่นแหละแต่มันแพงกว่าประมาณนั้นแหละช่างมัน ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะ94%แล้วเยี่ยมโอ้ So, are these the ruins the knave was talking about? Whoa, talk about old. ใช่ร้างจริง They seem to be pretty ancient, all right. Let's go in and have a look. ๆโบราณจริงๆช่วยดูเถ Just อะ be careful. น้องก็ระวังตัวด้วยนะบอกเราบอกตัวเองด้วย อะไรนะข้อมูลจากฟาทุยที่นี่มีเบาะแสที่ไม่มีใครรู้ซ่อนอยู่ก็ได้ ก็ทีมนี้เลยแล้วกันนะจริงด้วยไม่ได้เล่นน้อง โอเคเข้าใจได้นะจะให้นาเวียมาเล่นเลยมันก็แบบเขาน่าจะยังแบบคิดไอ้สกิลยังไม่ออกเลยแต่ทำไมฮงไกทำได้วะฮะ ฮงไกรู้สึกว่าเราจะสามารถเล่นตัวละครก่อนหน้านี้ได้นะแต่เขาคงคิดไปแล้วแหละอันนั้นนะ Bow your head. Over here. Stabilize. อันนี้คือทำฟูลคอมโบเนาะ Let the mighty be humbled. Settle down. โอเคฟูลคอมโบนะ20,000 กว่านะแต่ว่าเก็บสแต็กทีก็คือต้องให้ตัวลมรวบธาตุน้ำให้ได้ เดี๋ยวจะการันตีว่าเราสามารถเก็บไอ้วงกลมข้างบนเนี้ยได้3 อันแต่พื้นแม่งแตกงงเลย โอ้กล่อง ว้าวพี่ชาย Bow your head. ตัวสะอาดเกินทีเดียว ลงมาไม่เห็นแต่กล่อง ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีโอเคโดดต่อเลยใช่เอ้ยไม่ขึ้นเหรอทำไมลวกแล้วลวกเลยเหรอทำไมนี่วะอ๋อมีทางขึ้นเขาคิดมาแล้ว เขาคิดมาแล้วว่าแบบผู้เล่นแม่งตกแน่นอนโอเคใจร้ายว่ะแม่ง ใจร้ายทำไมไม่ให้แบบขึ้นมาตรงนี้เลยวัดสีน้ำแปลก This place has also been contaminated by primordial ๆ seawater. จริงด้วยน้ำเปื้อนๆอยู่ Yeah. And a lot of it, too. A Fontanian would most likely dissolve the moment they fell in. Right. ใช่ You can't go down if there's primordial seawater. It's too dangerous, and it won't be any help for you to just stay here. อีไพมอน ตัวเราคือแบบไพมอนพูดอะไรเนี่ยเดี๋ยวครับจะพิมพ์ไปอ๋อฮะพูดอะไร Don't get Paimon wrong. We're not saying you're useless. It's just that เพราะว่าก็แค่ No, you're right.
I can't do anything in this situation. I'll leave this to you. จ้าก็จับก็ที่เหมือนนี่แล้วคงจะย้อนกลับไปได้แล้วสินะนาเวียจะจบตรงนั้นได้ก่อนนะดิ Needs things. Maybe the only way left is forward. เฮ้ยจะไปข้างหน้ายังไงอะนาเวีย Do you want to wait for us here? The water levels here are unstable, and there's a chance the water will rise. So staying here wouldn't be safe either. นั่นสิ I'll go together with you. Perhaps we'll find the exit just up ahead. ไอ้ย่ารู้สึกไม่ดีเลย ก็มีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้แล้วสินะ All right. Come with us for now then, but please be careful. ใช่น้องต้องระวังตัวด้วยนะ แต่แป้วละจริง กูตกไปนี่เอ็นเกมเลยไหมเนี่ย ฮัลโหล No, it's a dead end. โอ้ย Try climbing over from the side. กูเสียวไส้เอาปีนก็ปีน ถ้าเอาละมุดมาก็ไม่ต้องปีนเลยปีนอ่ะตามนั้นแหละอ๋อมันให้ขึ้นมาข้างบนไอพี่นิวใจเย็นผมรู้ว่าพี่เป็นมังกรแต่ว่าอย่าเพิ่งโชว์ออฟตอนนี้เอาแล้วติ้วแล้วเริ่มมีดีแล้วมีสว่องซะด้วยนะ What ใครมันช่างเอาแครอทมาไว้เดี๋ยวนี้อะไรวะเนี่ยสมัยสะพานแปลกๆ หล่นแน่ๆแหละพี่ชาย เอาล่ะเคยดูเอเดน่าโจนไหมมันจะอย่างนี้เลย Wait, there's something wrong with this bridge. ไม่นะไม่ใกล้จะถึงแล้ว ไม่นาเวียเอ้ยน้องจะไปDemoiselle. ฮะ Huh? ฮะ Demoiselle, what are you doing here by yourself? Would you be standing here till dark if I hadn't come to get you? ฮะ Maybe she just wants some time to herself, Maloose. ฮะ Oh, was I sleeping? Yes, it would appear so. I must be tired. That's quite possible. However, you were the one that suggested we go out for a walk. Oh, right. I nearly forgot. It must have slipped my mind when I dozed off. I haven't had a nap today yet. Have I? This is a familiar feeling, yet something's a little strange. Is something the matter, Demoiselle? Oh, no. No, I'm fine.
I was just trying to recall why we came out for a walk. Do you remember Mr. Giverny? He'd Giverny. requested our help before with foreign merchants who had a debt dispute with him, and we'd resolved the matter not long ago. We were headed to see how things were going with him at the moment. Ah, right. Yes, I remember now. Oh, Miss Navia. Ah, Oh. Mr. Malus. And Mr. Silver, too. It's good to see all of you. อันนั้นไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่คนที่โดน How ใน have นี่ you นี่หว่า been? I've been great. Thanks to your help, Hey, those Giovanni, powerful merchants ชื่อคุ้น finally ๆจัง realized that I wasn't the one they were looking for. Why, I wasn't even the guarantor for that person. They were knocking at my door day and night. Even my neighbor Obina was getting fed up with them. Sometimes force is required to calm someone down and get them to listen to what you have to say. That's right. Oh, by the way, Burnett, what was it that you wanted to give to Burnett. Miss Navia again? Oh, yes. One moment, I have it right here. Miss Navia, these are some flower seeds that I prepared. Please take them. They're a very good variety, and they'll become very big and beautiful once they bloom. I don't know what we would have done without your help, so this is a little token of our appreciation. I hope you won't refuse. Ah, did you cultivate them yourself? Thank you so much. I'll certainly take them. Malus, we do still have some empty flower pots at home, right? Why, we can have as many pots as you'd like, demoiselle. Perfect. In that case, we'll swap out some of the decorative plants for some of Mrs. Burnett's flowers. Very well. Wait. Something seems to be off here. แปลก Excuse me, madam. If I'm not mistaken, your name is Burnett, correct? That's right. Is something wrong? No, it's nothing. This is the first time we've ever met, but your name seemed familiar to me. ๆ I must have heard it when I was discussing things with your husband previously. I've heard this name before. Sometime recently, I'm sure of it. And why are there so few people around here? Where did everyone go? นั่นสิ We must mind the time, demoiselle. We still have important things to attend to today. We do? Like what? เรื่องอะไรอะ Now, did you forget? Miss Navia, here you are. I've been looking for you. เมลิซา Please, เมลิสา Your trial is about to begin. My trial? Wait, why would I need to go to the opera house? นั่นสิไปทำไมอะ Yes, she's right, demoiselle. It's just about time now, so we should get going. What? Oh? All right then. ตอนน้องเอ็นคอร์น่ารักมากเลยเมื่อกี้ What What มีแต่อะไรไม่รู้ในหัวแบบงงไปหมดเลยอ่ะ Look, it's Navia. What? She's here. Yes And her two attendants are with her. Goodness, everyone's finally here. What There sure are a lot of people here to see the trial. And they all seem to be oddly excited about something. Karina, Desiree, What Joyville, Jolien, Essen. Why are so many people here? มันคือคนที่โดนน้ำแน่ๆเลยอะ Why do I have เพราะนาเวียก็น่าจะตกลงน้ำแบบ this case? ตรงๆอยู่แล้วอ่ะ ไม่รอด แต่ทีนี้ว่าน้องตายหรือเปล่า And as for the judge... huh? Where's Monsieur Neuvillette? Please sit in the defendant's seat. Don't worry, Silver and I shall accompany you. นั่นที่เห็นจำเลยไม่ต้องห่วง
all right. But are you sure you can stand behind me? Typically, it wouldn't be allowed, but today is an exception. ทำไมอ่ะ แปลกๆอาจจะไม่ได้อันนี้ก็ต้องพิเศษ ยังไง What สิ kind of place do they think this is? Come on. Do they have any idea what they're doing? Seriously. มันให้ความสำคัญที่นี่เลยก็เขาเข้าใจจริงๆเหรอให้ตายสิ Enough with the whispering! Could someone please tell me where Monsieur Neuvillette is? อืม Why I'm standing trial? ใช่ ไปไหนอ่ะ My dear Miss Navia, have you not yet realized what you've done? In that case, allow me to explain. What? As all here know, you are Master Callus's successor, the head of the Spina di Rosula, someone held in high regard by every soul in Poisson. After you took over the Spina, you treated all of us just like the late Master Callus had. If anyone in need reached out to you for help, you responded. Not only you, but your butler, your subordinates, nearly everyone in the Spina di Rosula fought for the well-being of those in Poisson. Wait a moment. Aren't you just proving that I'm a good person? Yes, correct. Absolutely right. And that is why you stand accused. You have helped so many people get through so many difficulties. You are one with us. We are inseparable. We are one big family, all of us who are from Poisson, inextricably linked. And with you being so important, we couldn't possibly do without you. Therefore, this fair and honorable court shall declare you guilty, and you shall stay here. You will be together with us forever. What? Huh? What are you saying? พูดอะไร Everything you have said is correct. I have indeed done a lot for my hometown, and I would be willing to be with you all, but what is the purpose of having me stand here like this? What is there to discuss? ใช่เหรอ Ah, well, if that's what you think, then I have no further comments. How wonderful, Miss Navia! Celia this is I know all these people. Why are they laughing? I seem to remember now. Yes, I get it. This trial is... คือ Wait just a moment. This isn't right! ถ้าคนเป็นแบบนี้ Malus? What was that, Mr. Malus? Our conclusion is very clear and unanimous. Let the court judge her now. She's guilty! Stay here, Navia! You're one of us! Demoiselle, don't admit guilt. This trial means to keep you here forever. เราจะเลือกตลอด I การ wish to exercise my right to defend Our Lady. Mr. Joinville, you only know of Navia's goodness, but nothing of her utterly independent mind. She was born a free and independent spirit. She has never been tied down by anything. Indeed, even the death of Master Callus couldn't stop her. Her actions cannot serve as proof that she identifies herself as part of any group. She merely acted as an individual, extending her hand to help others. ปัจเจกบุคคลโดยใช่ผู้อื่นเท่านั้น Please do not mistake her actions as being otherwise. Really? As an individual, you say? Don't forget, we are all Fontanians here. This is the nation of justice, the nation of Hydro. Even if Miss Navia only voluntarily rendered her assistance, that doesn't change the fact that her beautiful soul must return to everyone. Water accepts all, blends with all. It will surely accept her kindness.
Everything is measured here in the nation of Hydro, and in the end, everyone shall meld together. Thus, when a unanimous opinion emerges, that opinion represents ความยุ justice. ติธรรมค่าสุดท้ายถูกหลอมรวมเป็นหนึ่งแล้วนี่คือเป็นตรงกันนี่ก็เป็นตัวแทนความยุติธรรม Now I speak for everyone. Our opinion is consistent. Navia should stay. We and Navia are one. โอเค ขออนุญาตสรุปตามความคิดของตัวเองก่อนนะ คือนาเวียตกลงไปในน้ำทะเลบางประการแน่ๆอยู่แล้วยังไงก็คือน่าจะอยู่ในเฟสของการที่แบบว่าละลายที่เปล่าละลายเปล่านะอารมณ์แบบว่าตายแหล่ไม่ตายแหล่นี่แหละก็คือการไปอยู่ที่เนี้ยการที่แบบไอ้พวกชาวเมืองมันแบบว่าให้นาเวียแบบพยายามรับอะว่ามันนะมีความว่าตัวนาเวียมีความผิดเนาะก็หมายความว่าจะให้นาเวียตายแต่ทีนี้ว่าตัวของเมลิสกับซินเวอร์ที่โดนเหมือนกันเนี่ยกับคิดว่าเอ้ยไอ้นี่มันแปลกๆว่ะเรื่องนี้มันแบบมันไม่ใช่ละถ้ามาอยู่ที่นี่ต่อไปคงไม่ดีนะให้นาเวียกลับไปมีชีวิตรอดดีกว่าอะไรประมาณนี้ปะนะ And you would call this justice? Preposterous. You are merely jealous that Demoiselle still has a chance to exist as an individual. Have you forgotten how much you all once longed to become individuals, to become independent? ตอกหน้าโคตรแรงอะมันรู้สึกไอ้เชี่ยเอ้ยไอ้เชี่ยหลอนสักมือต่อต้านความยุติธรรมของพวกเรากันเหรอ If your justice is flawed, then why should we acknowledge it? ทำได้ไม่สิ่งต้องพวกเราไม่จำเป็นต้องยอมมัน As you said, we can also have our own justice. Silver and I shall defend Demoiselle. And that is how we will enforce justice. My head... It hurts. Demoiselle. Silver, it hurts. My head is spinning. All I can see is stars swirling in front of me. I remember now. Everything that seemed odd from the very beginning. Karina, Desiree, Joyville, Jolien, Essen, and Mr. Giverny and Mrs. Burnett, who we met earlier. Even Malus and Silver. I don't want to admit it, but they're all dead. Don't be afraid, and don't admit guilt. We will protect you to the very end. Absurd! Who are you to say that she cannot be judged? We are the majority, and in the nation of trials, the majority is absolute justice. We are the will of all. Don't let them escape! We shall keep Navia here with us! Oh, shoot. Mr. Malus and Mr. Silver, must you be so stubborn? How could the two of you possibly hope to stand against the collective? Do not resist. This judgment is fair and just. Navia belongs to us. เมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะไม่ทันเห็นชัด After all that happened, Ui. she should not be left alone in Poisson. นี่ไงชัดละ What are you saying? No more excuses. เริ่มเป็นโอชินิตละ He says we're jealous. Jealous? How could she possibly be an independent individual? What's with these people? Who's jealous of her? She belongs to us. Miss Navia, she... Silence. What the hell พี่ชายเขามาได้ไง That's... Monsieur Neuvillette! Such commotion is prohibited in the court.
The accusations you just presented are nonsense and cannot constitute a proper trial. The court will adjourn for the rest of the day. In this, I shall hear no objections from any unauthorized party. Our thanks, Monsieur Neuvillette. ตัวซีดแล้วอ่ะ Please leave with me, Miss Navia, while there is still time. โอ้ But Go on now, demoiselle. ตัวซีดแล้วอ่ะ Only chance to leave this place. What, can't bear to leave us behind or something? Malus. My apologies. I couldn't resist making one little joke once I realized that โอ้ย this shall be our last goodbye. โอ้ยน้องร้องไห้อีกแล้ว Malus, Silver. โอ้ Quickly, you must come now. Goodbye, demoiselle. โอ้ Farewell. โอ้ยมันรู้สึกมาก ฉันจะไม่ลืมพวกนายเลย จริงๆ พี่นิวมาช่วยด้วยตัวเองเลยเหรอ อุ้ยเหี้ยสว่างเกิน Just a second. Navia? เออ You're awake. Good. มาได้ไงอ่ะปัญหาคือมาได้ไง โอ้เป็นที I must have been dreaming. Malus and Silver were still alive, and they were defending me at some insane trial. ใช่ It looks like you're all right. Did So all you the sad alright? feelings cause you to have a nightmare? Paimon could give you a hug. กอดเลย กอดเลย The ruins you were exploring suffered a cave-in. When I arrived, I found you falling toward the water. กำลังจะเดี๋ยวนะตำแหน่งที่พวกคนอยู่เมื่อกี้ เกิดการถล่มตอนที่ฉันไปถึงก็เห็นคุณนาวีกำลังจะตกในน้ You're just about to be ำเดิมที dissolved ต่อให้กระพริบตา but เดียว I- คงทุกคนละลายไปกับน้ำแล้วแต่ฉันทำไม What is it? พี่นิวทำอะไรครับ I think I saw เป็น two คล้ายเหมือนจะเห็น Oceanids ตัวชินิต protecting สอง me. ตน It was only for a moment, perhaps even a fraction of a second. โอ้โห They gave me the chance to retrieve you. ใครจะเห็นตัวชินิตสองตนคว้าตัวแล้วก็ปกป้องคุณเอาไว้ เวลาสั้นๆผู้หลีชี Were it not for their intervention, I would not have been able to rescue you before your consciousness dissipated. Wait, did you say Oceanids? You mean like what happened with Vache? คนที่ละลายจะกลายเป็นตัวชินิตเหรอ Perhaps those two Oceanids were the people you saw in your dream. สองคนนั้นก็นั่นแหละ ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยเมลูสกับซินเวอร์ I always told them that they didn't have to protect me. To think that they'd keep doing so even after death. ประเสริฐอ่ะ เป็น NPC ที่ประเสริฐมากเลยอ่ะ Please come with me. อ๋อ Neuvillette, are you okay? เป็นอะไรไป Oh, I am quite all right. Perhaps there's something we could chat about? Why do you look so stiff all of a sudden? เห็นหน้าคือดูเข่งทื่อ Oh, Paimon knows. You're the type who feels awkward when there's nothing to talk about, right? ใช่ใช่ใช่ I merely thought that we should give Navia some time to herself. Huh? Why didn't you just say so then? Don't you think it's even more awkward to call us over like this and then have nothing to talk about? ให้หมาไม่เข้าใจเลยอ่ะ I suppose so. จริงสิสติกวินขอพูดคุณด้วยนะ Queen. I hope all is well with her these days. Her work in the fortress of Meropide has not been too much for her, has it? พี่นิว No way, don't worry. She's doing
fine down there. She's an amazing head nurse. I see. Well, that is good. I have always worried that Sigewin would need a lot of time to understand the world of humanity, just as I have. Oh, and the Duke also says hi. Even though Sigewin made him do that. He hopes that you haven't been overwhelmed by all that's happened lately. ไม่ต้องว่าวุ่นใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นติดกับพวกนี้ Thank you. I have indeed been busy lately, and I also hope that everything is going well in the fortress of Meripede. He still doesn't know what to talk about. Let's chat about something else then. ตามเธอเลยเธอคือผู้เชี่ยวชาญ So, Neverlet, you're probably quite the swimmer, huh? คุยเก่งอ่ะคุยเก่งจริงอยู่ที่ทำว่ายนะ of course. เก่งไหม This isn't going anywhere. Let's try something else. How did you find these ruins? Did the knave tell you? Yes, in fact. I had arranged to meet you in Poisson, but when I arrived, I discovered that the Fatui were helping the residents evacuate. They had even transported a large quantity of supplies to the area. Amid my astonishment, I ran into the knave, and we had a chat. She informed me that she had asked you to investigate the ancient ruins here. Yeah, we originally planned to meet up with you, but we thought you might still be busy with all those official documents. We didn't think exploring the ruins would take very long, and who would have thought you'd wrap things up so quickly? เกิดเหตุออกเข้าใหม่เกิดขึ้นปล่อยโหลดเรียบร้อยโอเคหวังว่านาวีจะทำใจได้เร็วๆนะ I'm sorry to have kept you all waiting like that. I'm feeling much better now. I guess we should get going again. Will you come with us, Monsieur Neuvillette? Yes, if you wouldn't mind my company. All right! Another one joins the party! Let's get going then! เดินออกไปกันดูนะเข้ามาโอเคลงอกเลยอ่ะนาเวียน้องเอโยไอ้นี่มันคืออะไรครับ Silence! Surprise! You me! I will have order. By royal decree! มันก็คงจะบอกว่าแบบฉันแค่คนเดียวอ่ะแกไม่ต้องมาปล่อยฟูลคอมโบก็ได้ขอร้องอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอไป Oh no! Another unstable path! Watch your step! เอโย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 เอ้ยทำไมกันนะเอ้ยอันนี้ก็เอาเขาด้วยเหรอใจเย็น What the hell จินนี่ไม่อยากอยู่เงียบๆไม่อยากให้เด็กตื่นไม่อยากให้นอนไม่ตื่นทำไมอ่ะงั้นก็นี่แหละอยู่ยาวๆวันนี้ก็อยู่ยาวๆได้ Watch out! There are falling over here! กลัวอะไรเราก็ท่าทีเหมือนกันใช่ไหมเพราะว่าอยู่โดนดาเมจไอพวกฮิริโชอีกแล้วเหรอมาวิ่งสู้ฟัดวู้ฮู้เอโยอ้าวไปยังไงอ๋ออีกแล้วเราเพลงก็ลุ้นโอ้โหอีดีน่าโจนจัดอีดีน่าโจนจัดแล้วเปิดมาเจอมอนไหมจะเหลือเหรอโอ้โหมีการทันหลังด้วยนะ This is order. This is order Stabilize. Midnight Venta, let the mighty be humble. ก็มาดิครับ
silence. ก็ไม่ได้จะกลัว โกงซะแล้ว นี่คือสุดแล้วเหรอ อ๋อ เป็นลิฟต์โหพี่นิว ยืนเด่นสง่างาม ฮัลโหล ไปแม่ไปโน่นใช่ไหมนี่นาเวียเกือบไม่รอด ถ้าไม่ได้พี่นิวมาช่วยนะ กับเมลุสกับซินเวอร์ เป็น โอ้โห NPC ประเสริฐโดยแท้จริงเลยอะยกให้เป็นท็อปเทียร์ของ NPC เลยอะรองจากน้องเจ็ตเลยอะ รองจากน้องเจ็ตลงมาเลยอะน้องเจ็ตคือแบบก็ว่าประเสริฐแล้วอะ NPC เป็น NPC ที่แบบเก่งแบบนี้แล้วอะเมลุสกับซินเวอร์นี่คือแบบโอ้ my gosh Looks like we've reached the end. มันจะสุดทางแล้ว This is the place. There should not be any other hidden spaces in the vicinity. The path sure had some twists and turns, but it turns out that this place isn't actually that big. ให้น้องพูดใหม่ได้ไหมอะ จะเดินอย่างบนกำแพงอะไรอะ What เอ้ยนี่มันคำ Slates. It seems like they were put here as an offering. Could we take them down and have a look? อ๋อ Perhaps we should just leave them be for now. ใช่ตีไปหมด There are มีทั้งหม 4 ด4 จุด locations in total, but only 3 stone slates. The slate that should be in the first empty spot is missing. The surrounding walls also show signs of damage. มันเสียหาย There's ใช่ something written below. Let Paimon see. นี่คือ Reason dictates that this nation be destroyed. I shall record the history of its future here in its past. ฮะ Say what? ด้านใต้มีตัวอักษรเขียนไว้ว่า นี่คือประเทศ ซึ่งควรจะล่มสลายข้าจะบันทึกประวัติศาสตร์แห่งอนาคตของมันจากในอดีตมันหมายความว่าไงวะ It feels like someone left these slates and these words here for a purpose. But does he mean that Fontaine should be destroyed? นั่นสิ แล้วทำไมต้องเป็นอย่างนั้นนะแต่ฉันนั่นแหละครับที่อยู่ อ๋อ โอเคน่าจะจนจบถ้าไหวนะโอเค That would fit the circumstances dictated by the prophecy, yes. Indeed, the slate's contents correspond to it. Take the second slate, for example. ข้อที่ 2ทำไมอ่ะกำลังสงสัยอยู่ There's a person kneeling here. She seems so dedicated. And there's a whole bunch of other people behind her doing the same. She's facing this... what is this? Some kind of island in the sky? เกาะลอยฟ้าอุ้ยลอยฟ้าเลยเกาะลอยฟ้ามันก็เซลสเทียปะ And is that Lady Farina in the third image? Did the Hydro Archon fall into the water? นั่นดิ And is that a ring of people around her? Paimon doesn't quite get it. Are they all in the water? The fourth image. I know this one. This exactly matches the content of the prophecy. The people will all be dissolved into the waters, and only the Hydro Archon will remain, weeping on her throne. โหฮะ More information should be hidden in these slates, but I fear I cannot easily uncover it, most likely due to us missing the first slate. I am very sorry. Don't blame yourself, Monsieur โอ Neuvillette. เคครับ Deciphering ancient stone slates isn't one of your duties.
Ooh, Paimon's getting the chills just looking at these slates. นั่นดิ ยินว่าบเลย That it's the history of the future, right? That means the prophecy's sure to come true. I really hope it doesn't mean that. ฉันได้กันนะถ้าวันนี้จริง Still, Paimon feels like these images are kind of weird when you look at them together. แปลกยังไงไม่รู้มองรวมกันแล้ว Huh. แอคท่าอ้าวคิดกันหมดเลยทีนี้น่าจะเพราะลำดับภาพที่3และ That's right. If the images are in chronological order, shouldn't the fourth, the waters drowning Fontaine, come before the third, where the Hydro Archon herself falls into the water? 4ใช่แล้วภาพที่4เรียงกันตามระดับเวลาแล้วก็ภาพที่4ที่น้ำท่วมฟันเทนควรจะมาก่อนแล้วถึงจะเป็นภาพที่3 And yet the order is reversed here. เรียงกลับด้านคนในภาพกำลังสารภาพความผิดอะไรอยู่ If we go by timing, Lady Farina only emerges in the third image. That means that the person in the second image might be the previous Hydro Archon. จริงเหรอ Egeria, then. เชีย I had never met her, but her appearance here does match the records. อืม The previous Archon kneeling before the floating island in the skies, as if confessing a sin. เซเลสเทียผิดคำอะไรหรือเปล่า Did she herself commit that sin? And if not, why would she be in such a posture? ทำผิดสัญญากับเซเลสเทียหรือเปล่า เพราะอย่างที่จงหลี่เคยพูดเอาไว้อะนะที่แบบไม่สามารถพูดอะไรถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้เพราะนี่แหละคำสัญญา Also, I'm still wondering why these ancient stone slates are here at all. Judging from their contents, could this place be the origin of the prophecy? มีคนเห็นมาก่อนแล้ว These slates and left these words here. นั่นสิใคร It seems that any further clues will have to come from Farina. ใช่ In that case, there's no time to lose. There's nothing else to be gained here, so let's head back first. นั่นสิ Yeah, we better get somewhere safe for now. แต่เรายังสงสัยอยู่นะความจริงแล้วตอนนี้มันไม่สำคัญแล้วอะว่าใครว่าผู้สร้างคือใคร แต่สิ่งที่สำคัญคือเรื่องราวนี้จะเกิดขึ้นตามระดับพยากรณ์จริงๆหรือเปล่าเป็นคำพยากรณ์ที่แปลกเนาะให้อดถ่ายดิโอเคไม่น่าจะมีของอะไรแล้วเนาะตอนนี้ขออนุญาตดูโอเคไม่น่ามีแล้วแหละนะครับไปLet's split up here. I'm going to check on what's happening with the Spina. You know how it is. There's some things you just need to be there for yourself. ตัวนี้ดีกว่าใช้ผมกำลังทำหน่อยไม่มีคนช่วยวางใจได้แล้ว You still have energy for that, Navia? Paimon's already beat. นั่นสิ Just head back to the Fleuve Cendre and have a rest then. Thanks for keeping me company all this time. โอ้ยดีนะน้องไปพักก่อน I'll depart as well. Thanks for your hard work today. Rest well, everyone. นอนพักตอนนี้เต็มอิ่มนะ Traveler, I will go talk to Farina tomorrow morning to ask about the stone slates. I'm sure that you're concerned about this matter as well. If you have time, drop by my office. I will share the results of our discussion with you. ได้เลยพรุ่งนี้จะไป Are you really gonna talk
talk to her about this directly. Will that be a problem? Paimon's getting a little scared now that it's come to this. นั่นสิเพื่อนก็น่ากลัวอยู่นะ been harboring secrets and will not give them up easily, which makes it all the more my duty to ensure that she understands the present situation. All right, we'll leave it in your hands then. You're probably the best person to talk to her anyway. I will be carefully considering my words tonight. Traveler, Paimon, our safe house at the Fleuve Cendre is always open to you as This ever. Sunday. So please don't think you're an imposition. All right. I'll be on my way then. ไปนะนาวีกับในเบรดเตือนดักไปแล้วไปนะนัดคุณกับพี่มอนที่ตั้งอยู่ที่รูซันเดย์ We're finally back. Welcome back. We've got a special menu prepared for you two tonight. ว้าว Yay! And there's good food too. Navi, no, the boss is the best. ทำดีเหมือนกันนะ โอ้โห Nice. These are all Paimon's. เหลี่ยมไปปะ Paimon's already starting to forget what happened today. มีเดี๋ยวเอ๊ะมาได้ไงอ่ะ Oh, that voice. Is that who I think it is? เฮ้ย เฮ้ย It's you two. What are you doing in Fontaine? ต้องถามมากกว่าว่าเธอมาทำอะไรที่นี่ Mona? ท่านมาเจสเตอร์ไม่รู้มาก่อนว่าเราจะได้พบกันที่นี่ Seriously, nobody just uses a scry glass whenever they've got time to just see who they'll meet on the road. ยังไงต้องมาฟังกัน Oh, we didn't expect to see you here. Wait, you're not a Fontanian, are you, Mona? ไม่ใช่แล้ว Well, I have some business to attend to here, so I booked a hotel in the city. I was just out for a stroll when I bumped into you. Quite unexpectedly, if I might add. ฮะโอเคจีนนิดหน่อยWhy did you think I was from Fontaine, though? Is that because Magistus doesn't sound much like a Mondstatter surname? มันก็เหมือนอยู่นะ Yeah, let's go with that. Well, I used to have my own surname, which was, well, some other thing. Either way, the old hag told me when she took me as her disciple that the first step to being a great astrologist's pupil was to change that name. There was nothing for it, really. She really is amazing at astrology, so I changed my name to what it is now according to her wishes. To my surprise, however, Magistus is not the name of some ancient house or clan. It isn't? Nope. Although it is used by us in place of surnames, it generally just means great. Wow! Imagine including a boast in your name. Wait, are you gonna have to put that into your genealogy as well? I reckon so. In any case, I'd give my disciple a name like this as well, if I were to take one. แล้วเธอชื่ออะไร Astromancer Barbaloth Trismegistus. รอบนี้บอกชื่อมาแล้วอ่ะ Astromancer Barbaros Trismegistus. Whoa, Whoa. That's a long one. Does it also mean great or something? My name means Mona the Great Astrologist. Hers is, in plain speech, the thrice as great scholar of the stars. Just take it as a title specific to astrologists. Thrice as great? That's so petty. I know, right? That's just how she is. She used to call herself Magistus, actually, but when she took me in, she changed her name to Trismegistus. Trismegistus ขิง Talk about excessive. เราไม่เพิ่มมาแค่2นะเพิ่มมา3 Magistus is thus the calling card of our school, so to speak, which makes it about the same as a surname.
It's all right if you don't get it. You can look into it further should you need to study astrology more deeply. ผู้ถามผู้กินเก่ง3 เท่า Terrible! น่าเกลียดกันไปแล้วไหม But anyway, you're not Fontanian, are you, Mona? You're from Mondstadt, right? เอ้า Well, I was born in Mondstadt, yes. My parents migrated to Dornman Port, and I traveled with the old hag for a while, after which I settled down in Mondstadt City. ส่วนพ่อแม่ก็ยังทินฐานไปอยู่ที่ท่าเรือโดเมียนอย่างในช่วงหนึ่งคุณพ่อก็ย้ายแก่พอกลับมาก็อาศัยอยู่ที่มอสตาร์ด Oh, that's a good thing then. At least we know you won't be dissolved by Fontaine's waters. นั้นก็แสดงว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นท่าเรือโดเมียนแล้วแหละใช่ไหม Speaking of that, I'm sure you're aware that a bunch of things have happened here in Fontaine, right? I know you're not a local, but I'd avoid getting too close to any water that looks strange all the same. จริงๆแล้วก็ไปอยู่ในเหตุการณ์อีกหลายเรื่องเลยแหละ There's something ominous about it. Well, the water, I mean. That was the main reason, yes. Just a while back, the Steambird invited me to take part in a panel in the circulation of the prophecy as an astrologist. ลืมไปเลยลืมเรื่องนี้ไปเลย The invitation was sent quite early on. I don't think anyone expected Fontaine to be in this much trouble. What do you make of that prophecy, Mona? Just tell us what you think as an astrologist. Your word would go a long way to make things more certain and less scary. What I can tell you is that I'm an astrologist, and that this prophecy concerns the fate of Fontaine, even that of all Tevat. Ascertaining this is akin to reading the fortune of the whole world. เชื่อมโยงไปชะตากรรมของฟอนเทนหรือทางทั่วเทเวตการยืนยันเรื่องพวกนี้เท่ากับการทำนายโลกทั้งใบ I'm afraid that this is not something that just anyone can do. If I could do it, you would no longer call me an astrologist, but a visionary. ก็จริงนะ But on the flip side, the prophecy is so huge and powerful that it must surely come from a powerful visionary. Its contents involve the fate of the world. Disregarding it would be a mistake. โนนาไม่ใช่แม่หมอเนาะโนนาเป็นนักดูดูดาวประมาณว่าแบบทำนายจากหมู่ดาวอะไรประมาณเนี้ยก็เลยไม่สามารถที่จะทำนายโชคชะตาของฟอนเทนได้ก็ไม่แปลกแต่ทีนี้ว่านี่สิน่าสงสัยมีภาพสำคัญแน่ๆ A visionary? Sounds really powerful and all, but does such a person really exist? Of course. The old hag could do it, and I bet there are others amongst those Hexenzirkel colleagues of hers who could do something similar. แล้วพิสูจน์ว่าชื่อพยากรณ์ช่วยติดต่ออาจารย์ของเธอหน่อยได้ไหม Are you sure? แน่ใจเหรอ All right, I'll help you. It isn't often that I see you with such a serious look on your face. I'll tell you once I hear back from her. Thanks, Mona. You're amazing as always. Oh, well, this is something only I can do after all. So yes, your praises are quite welcome. ชมเชยเลยชมให้เต็มที่ That's the greatest of astrologists for you. Of all the people we know, you know the stars the best. Indeed, indeed. That's the spirit. น้องกระบาจี้ซะด้วย Oh, sorry. I came to see what all the commotion was about. If there's anything you need, do not hesitate to inform the Spina di Rosula. Oh, whoops. Guess we were getting a little too carried away there. Well, I'll go tend to my own business now. If I receive any news, I'll be sure to come find you two again. And there she goes, quick as rushing water. And here we are with the Spina guy giving us suspicious looks. เถอะพวกเราก็สมควรเดินแล้วทางหน้าอยากจะกดลงไปไว้อีกแล้ว If Paimon hadn't spoken for you, it'd be you getting all the weird looks. The things Paimon does for you. ก็ได้ขอบคุณนะพี่มอน That's more like it. คุณก็นอนหลับพักผ่อนเติมพลัง
อ้าวไม่กินแล้วเหรอ Good morning. To be honest, I'm still feeling kind of sleepy. 'Huh. But it's time to get up, traveler. We agreed to go see Neuvillette, so let's pack it up and get going. ใช่ปะไม่กินแล้วเหรอเมื่อกี้กินเต็มโต๊ะอยู่เลยแล้วโมนาไปแล้วเหรอไปว่าเป็นเกสเฉยๆว่าสั้นแต่พอพูดถึงท่านเรือดอร์แมนแล้วก็ที่คาซึฮะพูดถึงก็คงจะได้เห็นในแพทหน้าๆนะคิดว่านะครับสำหรับแบบพื้นที่ที่มันต่อกันนะสำหรับทั้ง3 เมืองเลยมั้งนะน่าจะใช่3 เมืองเลยนะครับวิเย่นะดีเย่มอนสเตอร์แล้วก็ฟันเทนนะครับประมาณนั้นถ้าไม่ใช่ในแพท4.3 หรือ 4.4 ก็คงจะมาแบบท้ายๆเนี่ยเป็นเซอร์ไพรส์ประมาณนั้นก็ต้องรอดูต่อไปนะโอ้น้องเมโลซีนทำไมทำหน้าสงสัยอะไรนะ Finally. อ้าวมีอะไรอ่ะ Is something wrong? นั่นสิ Monsieur Neuvillette and Lady Farina, they seem to have gotten into a dispute. ทะเลาะ Please go see for yourself. What ทะเลาะอะไรกัน Like I said, I've already explained everything. ไปทุกอย่างแล้ว And yet the problem has not been properly solved. There is little space for excuses between us. It is not my intention to offend you, but please tell me where you stand. You are the Hydro Archon Focalor, are you not? Look at this. This is a list of the victims from the recent Poisson incident. You mean they're all... We did not arrive in time to avert this disaster, and I will not have it happen again. I will say this once more. You must tell me everything you know. อย่างที่ฉัน Yesterday, I found 3 stone slates in some ancient ruins near Poisson. Do you know anything about those? Seriously? You're questioning me like this is a court case now. I don't know anything about that. เราไม่รู้เลยทั้งนั้น But you found them in some ancient ruins, you say? That's correct, which is why I came to ask you some questions. There should have been 4 slates, but one of them was missing. The other 3 feature different images that seem to correlate to the prophecy. The prophecy? The second of these slates depicts the previous Hydro Archon Egeria kneeling before a floating island in the sky, as if confessing something. Do you know nothing of this either? I don't. I've never seen such slates. I'll ask you again. Do you really have no information regarding the previous Archon? นั่นสิ My deciphering of the slates indicates that the Hydro Archon Egeria once had to confess to or apologize for a certain sin. If anyone would know about it, it should be you. ทำไมเนเวเลตดุจังวะ All gods don't have the same secrets, you know. She was herself and I'm me. Is it really so strange that I know nothing? I understand your concerns, but I'm sorry. I just don't have anything to tell you. Forgive me for saying this now, Lady Farina, but I have long known of your various secret investigations into certain matters. ของกองต่าง There are several indications that you have been investigating the prophecy on the sly. ๆตรวจสอบเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคำพยากรณ์มาโดยตลอด ว้าว This is not strange in itself, considering that you are the Hydro Archon. But it is strange that you should also claim to not know any of Egeria's secrets, as well as do nothing following your inquiries. เราจะตรวจสอบแล้วเราจะตอบโดยแปลกเกิน You ไป have never been as superficial as you have presented yourself to be.
nor are you a fool. And yet, your behavior is very inconsistent. So you've been watching me all this time, have you? I didn't think you were that type. เกิดอะไรขึ้น Well, since you know about my secret investigations, then you should know I'm actually working to take care of it. อ้าว There's no point questioning or suspecting me. You're the Eudix, but you're still my subordinate. You should be following my lead. โคตรแรง Just trust in me. You're Archon and do as I say. Never mind whether you can truly convince yourself to or not. It'll all turn out fine. ทุกอย่างจะโอเค That's all I have to say. We do not discuss this matter again. Oh, the opera's about to start. Toodles! สวัสดีนะป้ากันเราพอดีเลย Did Farina not notice us standing by the door? Wonder what's up with her. She was smiling. She didn't seem in the mood to care if we were listening in or not. ก็ดูมีเรื่องภูมิใจเยอะเลยก็ต้องมีอะไรเป็นของเล่นเนี่ย I assume you've been outside for a while now? ใช่ You noticed. Seems Farina didn't even realize we were here. She was in a great panic, though I cannot discern the reason. Our discussion reached impasses time and again, a state of affairs that we cannot allow to continue. Still, I do not understand. Dialogue is the basis for understanding, so why did she keep refusing to engage? ใช่ใช่ได้ที่ดีต่อต้องให้เฟรน่าตระหนักถึงความร้ายแรงของสถานการณ์ Everyone in her inner circle has noticed that she is hiding some secret. The issue is her attitude. I fear that she will not reveal anything unless absolutely forced to. We may have to create a situation in which she will have no choice but to speak. Oh. Oh? Like what? Normally, people will only reveal the truth when standing trial. Perhaps we must have the Hydro Archon experience just such a scenario. But Farina's seen so many trials, and she's really good at dodging questions. How do we make sure that she won't just slip away at the first chance she gets? เนี่ยแล้วทำยังไง We will need to consider this thoroughly, join forces with various parties, and then do what we can. แล้ว If at all possible, I would prefer to recuse myself from this affair, but we must prevent the prophecy from coming to pass. ใช่ This may be cruel to her, but all Fontaine is in crisis. The information a god possesses is too precious, and so we must take a chance on this. อย่างนี้เองเราจะต้องหาคนช่วย But who will lend us their aid to do such a thing? ฉันรู้ว่าจะเรียกใครบางคนมาช่วยได้นะบนเรือลำหนึ่งนะที่แห่งหนึ่งของเมืองพงซองอันนี้สงบนาเวียหรือเดเนฟมีแค่2 คนเนี้ยที่คิดออกพงซองอีกน่าจะนาเวียแหละ Well, that's everyone, huh? อุ๊ย Speaking of which, it was pretty smart of you to think of hiding here. พวกเธอคิดได้ไงแอบซุ่มกันอย่างนี้แบบนี้ Poisson was just involved in a disaster, so it's presently devoid of people. That naturally makes it the best choice. And here you are drinking tea like it's the most natural thing in the world, huh? น่าจะใช่เลยนะ That's what family should do. Sit and enjoy a leisurely time together. It's nice to enjoy tea here, you know. มีการแบบตัวสั่นด้วยเมื่อกี้ Lend me your ears, everyone. Or perhaps one of you might like to start us off. How about you, friend? เพื่อรอให้คนพูดเก่งซะด้วยจะพูดหน่อยเรื่องสูงใครพูดดี
Me? No, I don't think I can. โอ้ยสงสาร Then, how about you, good sir? อันนี้ I fear that I will cause the mood on this boat to become as somber as it is in court. แค่นั้นสิ Well then, I guess we're lucky we've got a local like me to organize things. Wonderful, the spotlight at last. I guess I'll be facilitating things from here. อ๋อหลอกล่อเฉยๆอุ้ย That was a little long-winded, don't you think? คอลินเข้ามา Oh, you might be right. ชิ Anyway, ชิ to cut to the chase, our friend here, the traveler, has brought us together to discuss something. จะเปิดได้เท่มากเนี่ยเปิดปึ๊บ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 เท่ซูมกล้องดี That is, well, let's start by saying that we'll be pooling our efforts together to create a series of traps. จ้ะ Oh, how intriguing. Well, it's just an expression, really. One that I just learned from Chlorand and used on the spot. So, let's invite her to explain in detail. ก็เลยลองมาใช้เลย Applause, please. ตบมือต้อนรับ Huh? Didn't you say that you would be facilitating this? Oh, come now. Your work doesn't involve much public speaking, right? This is a good chance to practice. You might even pick up some fancy oratory tricks to impress your boss with in the ชอบ future. ความเอียงคออะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากเลยอะ I see. And what does my boss say? ถ้าผมน่าคิดยังไง He is glad that you consider him your boss. Do go on. ขอบคุณที่ยอมฉันเป็นหัวหน้าของคุณพยายามเข้านะ แต่เราก็พูดไม่ค่อยเก่งซะด้วย Do any of you have experience hunting? Not that I recall. มันจะไม่เคย Fremine and I once used a wooden stick in a basket to catch wild rabbits when we were younger. As for Lynette, oh, right. You were sick that day, weren't you? I've also gone diving to catch some fish before. Does that count? ก็น่าจะนับนะน้อง I'm afraid not. You may or may not have heard, but Fontaine once played host to a group known as the Marechaussee Hunters. นักล่าเงา อ๋อ นักล่าเงาไอ้นั่นปะไอ้มือสะอาดไอ้นั่นน่ะ Though that was their name, they did not hunt animals, but rather various monsters left behind by the ancient dynasty of King Remus. Today, Fontaine's monster population has already thinned greatly, so the hunters have blended back into society, taking up arms in other lines of work. They even left a unique methodology of hunting in their wake. A trap comprises of the following components: bait, a trigger, and a containment device. Sometimes a lethal implement will also be necessary to deal with the prey. So, if we were to build a trap together, right now, what would you choose to build it with? For me, I would prefer something basket-shaped. Pigeons and rabbits will see the bait and naturally enter the snare. อันนี้ก็คือมายากล Our line of work requires a deft hand, and we're some of the best in the industry, so you can count on our techniques. You used some of those techniques while moving the people of Poisson, didn't you? My subordinates mentioned that you even performed some magic for the bawling children. Yes, and I even managed to gather some intelligence in the meantime. I'm quite the multitasker if I do say so myself. I'm afraid I can't claim that as my strong suit. I prefer more stable methods, like placing bait in the water and waiting for the fish to come within reach. That's the kind of method I would count on. น้องชอบตกปลา Calm and steady. Exactly the kind of person who would catch loads of fish. And I can be their assistant. น้องบอกไอ้เวลาที่พูดมาเมื่อกี้ฉันชอบเธอสุดละ With discretion, I'm sure. ผมในฝัก I'd probably use some sort of mechanical animal.
Papa once bought me some small clockwork squirrels, mice, and such. When placed in the forest, they can attract others of their kind. I remember that you liked those too, didn't you? เฉยเลย I did. And that would be a good way to go about it. If they're realistic enough, animals of the same kind will follow them all the way to the trap. What about you, Monsieur Neuvillette? Monsieur Neuvillette I fear I do not have any related experience. วันๆพี่เขาทำแต่งาน จะมีประสบการณ์ล่าเหยื่อได้ไง That makes sense. You usually solve problems directly, without the use of any such tricks. But I do have one more question for you, Monsieur. Monsieur. If we were to create a trap now, how would you design it? I would like for it to be effective, but bring no harm to the prey. A more gentle trap would be ideal. Kind as always. However, our intention doesn't necessarily change the containment device and the type of implement we need. If we wanted to kill the prey in one strike, we would need a powerful implement. However, that also goes for prey that must be captured and safely contained. ก็ต้องเลือกแบบจับ Why is that? Only a hunter who's a true expert at subduing their prey can snare it without harming it. The line that divides life and death is often exceedingly thin. จริง So, are we going hunting together? Huh. We hadn't thought of seeing ourselves as hunters. It kinda works, but maybe it's still not the best metaphor. If our means of capturing and dealing with our prey is to put them on trial, then the hunting metaphor is actually quite accurate. But we shall require much more courage than any hunter to judge a god, a being whose seat is an exalted throne. Oh, so that's what's going on. Sounds very interesting. เลนนี่ก็ชอบอยู่แล้วด้วยไงไอเราก็เคยโดนท้าอยู่แล้วไอโดนนี่ไปก่อนหน้านี้มาขอเรียนเป็นแค่ความผูกพันเท่านั้นการล่าเหยื่อนับไม่ใช่เรื่องที่ควรจะทำในตอนนี้และความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเฟรน่าก็ไม่ได้ตึงเครียดขนาดนั้นนะสิ่งที่พวกคุณต้องการคือความลับที่เธอซ่อนไว้แม้ในการสืบหาความลับของเทพเจ้าก็ถือว่าเป็นการล่วงเกินแต่เพื่อไม่ให้ฟันเทนจมสู่ใต้มหาสมุทรตามคำพยากรณ์พวกคุณจึงได้ที่ไปเสี่ยงไม่มีนักล่าเหยื่อนักล่าหรือเหยื่อจะเป็นที่ต้องมีกับดักพวกคุณต้องการกับดักเป็นหลักฐานเป็นฐานที่ตั้งขององค์กรกุหลาบนะแล้วประเด็นคือ วนกลับไปมาโอเคแต่อย่างว่ามันพอซองมันนี่แล้วเนาะแบบก็ต้องไปอยู่ใต้เมืองนั้นแทนใต้เมืองฟันเทนแทนIt's been a tough few days, hasn't it? So much has been happening. ประชุมกันจะไส้กิ่ว Paimon didn't think the meetings would go on for so long, but everyone seemed pretty fired up, huh? ไม่เชื่อคือนานขนาดนี้เจ้าพนักเชื่อกว่าที่คิดนะ Paimon thought they'd be at least a little frightened. Well, Fremine was, now that Paimon thinks about it, but everyone else นี่ just แหละ looked a little เจ้าถึงเจียม surprised. เป็นนักใจเท่านั้นแค่หวังมั่นใจในตัวเองไหม Well, นั่นหรอ it's hard to say. Paimon doesn't have any experience with this sort of thing. But with you around, Paimon จะ sure ต้อง will be ทำสำเร็จแน่นอนหวีปากหวานจุง After all, you're the most reliable person in the world, aren't you? Huh? ฮะ Did you just pour some tea? Paimon didn't notice you doing that at all. เปล่า Then what's that? ใครบอกว่า Paimon's never seen that cup before. Don't be frightened. I'm just joining you two for tea. I merely refrained from saying anything till now. ไม่ตกใจไปแค่หนึ่งช้าก็ถึง Who's that voice? But there's no one here. เลนเน็ตทำอะไรอ่ะ Aw, have you forgotten me already? Wait, you are familiar.
You're the voice we heard from the sky in Sumeru. ฮะเป็นเรื่องของเสียงประหลาดที่ดังขึ้นบนฟ้าตอนอยู่ซูเมรุ The voice from the sky, I fear that description is wrong. Though, not completely wrong. You're feeling lost now, just as you were feeling previously. I sensed that confusion and thus came to you. Guiding people is an irresistible hobby of mine, after all. แล้วคุณคือใครทำไมมาหาเรา Consider me a passerby. อ๋อ Commission from my friend's disciple on a whim. เก๋ๆจะทำเพื่อนนะเอ็นผู้ลึกลับคนนั้นสมาชิกของกองแม่มดอย่างนั้นเหรอทรัพยากรของพันเทนจะกลายเป็นจริงหรือเปล่า The prophecy. Yes, what has been prophesied will be fulfilled. You may view such things as the history of the future. What? Then is there any way we can stop it? I believe you have witnessed a failed attempt with your own eyes. Can everything in Tevat so easily be changed? สิ่งที่เรียกว่าคือสิ่งที่เรียกว่าอะไรก็เหรอไม่มีเขาจะเป็นจริงๆหรอ So you've caught on. Just as prophecies are usually only the future as seen from the perspectives of the gods, could things be happening in hidden corners where the gods' gaze does not fall? Are the things that you shall see different from the fate that the gods perceive? What is she talking about? It all sounds really impressive and important and stuff, but it also sounds kind of scary. ใช่น้ำชาในถ้วยก็จะหมดแล้ว I believe that you understand, right? Some things are insignificant, but others you must reach out to change. มีข้าช่วย Ultimately, fate shall serve as your only guide, no matter what will happen in Tevat's future. นี่คนทำก็พอแล้วล่ะเอ้า This was good tea, by the way. Thank you for your hospitality. Well, that'll be all for today. The voice. It's gone. ไม่ว่าเอ็นนี่คือคำนึงที่ทิ้งไว้งั้นเหรอข้อมูลที่ไม่เคยไม่คิดไม่ซับซ้อนที่คุณนอนบนเตียงแล้วเดินมาอีกทีข้างนอกห้องก็เหมือนมีใครไม่ I want to hear someone talking. ใครคุยกัน All right, coming. เกิดขึ้นเยอะเลยนะ Hey, it's you who's getting lazy, okay? Well, I see I've walked in on some lively banter. คึกคักจังเลยวันนานี่เองเป็นไงบ้างอะ Fine, just fine. I went to take part in that Steambird panel. It turned out to be more interesting than I expected. Interesting. Not all Fontanians are pessimistic about this. One journalist mentioned that sitting around and waiting for the end to come would be wrong, and that they should make their own rescue preparations. I agreed, so we had a brief chat with her. Did she have pink hair by any chance? นักข่าวเขาอยู่คนนั้น Why, yes, it was Charlotte. You remember her, right? That daredevil journalist. กล้าคิดกล้าทำกล้าเขียน I'm in full support of her view. Prophecies are very important, but how can people allow their lives to be commandeered by just a few words? That's right! Paimon's glad to hear something sensible for once. Yes. About what we had discussed before. I did try, but I'm afraid I couldn't reach the old hag. I'll try again tonight, but I wouldn't get your hopes up. ก็อันที่จริงมีคนติดต่อมาแล้วล่ะ ฮะเราถึงที่คุณคุยกับแขกปริศนาก่อนนั้นนี้ให้มานาฟัง Gracious. Are you serious? เพราะคงจะมาส่งข่าว She said that even the god's gaze has blind spots. Pretty bold if you ask Paimon. Most people would believe the gods to be all-knowing, right? นั่นสิ The Hexen Circle members are certainly anything but ordinary. As for the mage named N, the old hag hasไม่ใช่ยายแก่ a few times. She said that N's sense of direction is incredible, and that she loves guiding those who are lost.
But I've never met her, and if she were still alive, she'd be... well, suffice it to say that the hag's at least a few hundred now, and N's been around for longer than that. ใหญ่ทวด Whoa, the Hex and Zirko sounds like a scary group. But they must really stay in shape to live so long. Their abilities alone are pretty terrifying. If she came to see you personally, then the problem you're facing must truly be of great importance. Well, it's not like Paimon could understand anything she said. Yes, she was quite cryptic, but I suspect she means that there is still a way to turn things around. She didn't say when or what that would be, though, so... หรือว่าอะไรอ่ะ Perhaps it is something that you cannot know right now. 4 คนที่ทำหน้าที่ไร้ประโยชน์มากหรอกแต่เมื่อไหร่ที่เรารับรู้ได้ถึงคุณค่าและความหมายของคำนั้นนี้กันนะหรือว่านี่คือคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคำถามของฉันแล้ว Traveler, Paimon, are you two all right? ไม่ใครเท่าไหร่ Oh, we're fine. We're just a little down right now. It kind of feels like the end is coming, you know? I see. I feel that same sense of desperation, too. I guess you could consider me someone who has often witnessed fate. So far as I have seen, it cannot be swayed. But even so, I still hope for and believe in miracles. Astrology is eternal and rational, but fate may not be. It is cruel, but it can also be beautiful. คมเฉยเลยโมนา Perhaps that's what En was trying to tell you. Not to lose heart, and to believe that what you are seeing playing out before you is not yet set in stone. I did originally think of steering clear of all this, but I couldn't. Even if this is all futile, I still wish to help everyone. If we don't struggle to the last, then how can we face the end when it comes? นั่นสิ You do have a point. There I go, talking about astrological principles again. Sorry about that. The moment I start talking about work-related stuff...โอ้ยจะกลับแล้วเหรอ It was worth trying to comfort you, even if only a little. I believe that you'll help those who are struggling in the same way I did. I suppose that might be why we always seem to meet by coincidence. Paimon feels kind of moved by what Mona said, but also kind of sad too. Hey, Traveler, Paimon suddenly feels like going outside for a walk. Let's go. Let's go. Let's walk around the city, shall we? There's a few spots we always like to walk by. อ่ะไพมอนนี่ก็5 ทุ่มแล้วจะขึ้นคืนแล้วนะไม่รู้ว่าเควสจะอีกยาวเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเที่ยงคืนแล้วดูเราเควสจะไม่จบตอนนี้ก็ขอพักก่อนละกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มไม่ค่อยไหวแล้ว Huh? Our names are written in this newspaper. ชื่อพวกเราด้วย What's going on? แกเป็นคนดังใช่ไหมเหรอ Let Paimon see. ดูเลยสิ The underwater stronghold, the Fortress of Meripede, has continued in its noble autonomy, but that does not mean that others cannot interact with it. My recent attempts to enter the fortress bore little fruit. Huh. Guess Charlotte still hasn't given up on that. Thus, did an Outlander friend become the focus of this report? A blonde adventurer with their white fairy legends trailing in their wake. It is said that this mysterious traveler once visited the underwater fortress. So while the fortress's interior remains a mystery behind closed doors, do not fear, for the tales of the traveler contain surprises in spades. Here is Charlotte's biggest scoop yet, the Traveler's Trail, World Walker. Huh. Charlotte took so many awesome photos of us and we never even noticed her. She hasn't been able to get a hold of anything at the fortress, so since we're easier to find, she's using us as the subject matter instead? Seriously? Well, fine.
find some photos do look cool, so Paimon will forgive her this time. ไม่ได้ไหมไพมอนเฮ้ยข้างหน้านี้ก็ลงอันนี้แล้วนะ We're here! Paimon's hungry. Should we go in and get something to eat? ปะอาวุธแปลกๆปะ Quick! Look! That's นั่นมัน the limited edition only 16 slices a day cake! วันละ16 ชิ้นก็ยังขายไม่หมดเลย It was so delicious the last time we tried it. Despite the tense situation we were in, let's give it another go. Paimon's sure it'll be great. ใครแย่งเชียว One slice of ไม่ทัน cake, ละ Someone showed up after all. Oh, wait, you're the one from the Palais Mermonia. Oh, are you Oh. too? It seems Monsieur Nervalette was right. You really can eat. Wait, did he really say something like that? That's right. Even he has his own preferences when it comes to food. As for me, I love the cake and coffee here. อืม Do you come here often? Usually every day. โหถึงวัน Every day? It's part of my daily schedule, apart from work. I shall have my cake and coffee. อ๋อ Then what if someone told you one day that this place would be closing soon, and you wouldn't get to eat cake here anymore? What would you think? ไพมอน But why would it close? นั่นสิ Well, Paimon doesn't know either, but maybe the waters will rise tomorrow. You know, like in the prophecy. โอ้ไพมอนปาก Oh, the prophecy. To be honest, I haven't paid much attention to that. No. Still, even if there'd be no more cake tomorrow, that wouldn't keep me from having some today. อืมฮึ No. It's the same for eating in general. You might not be able to eat tomorrow, but if you can do so today, then you should carry on. That's what people call living, you know. อือฮึคิดอะไรได้เปล่า Don't be sad. Excuse me, could I have 2 more slices of cake to go? These 2 slices are for you. Since you said that this kind of expression you're making is what humans call being sad. อือฮึ Oh, you know Seetween? I sure do. She was born before me, and she sometimes comes to the surface to teach us things about humans. อือฮึ She said that humans are creatures that are saddened easily, yes, and you can only lift their spirits by feeding them delicious food. So please try the cakes here. I've got something else to do, so I'll be going now. You two try to stay in a good mood after eating, all right? Bye. น่ารักจังโอ้ยน้อง And there she goes. ไปซะแล้ว All right, let's dig in. Paimon's sure this cake will be delicious. อืมจนหมดเลยนะ Delicious than last time, and the flavor gets even better with a sip of tea. It sure would be nice if we could come again tomorrow. Sure would be nice if we could always eat delicious food here. ไพมอน แล้วก็ซื้อกับพี่คนนี้ใช่ไหมอุ๊ยมีเสียงด้วยอ๋อเราซื้อหมดเลยไม่เป็นไรฟอนต้าจะบอกว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่าดูชิลจังเลย
Oh yeah. We're near the Seaford office. Let's go look for Charlotte and have a chat. ทะเลาะกันนะอ้าว Wow! If it isn't the Traveler and Paimon! Oh, have you seen the article I wrote about you? You've got some nerve. You just used us to make some quick mora. เป็นกันที่ฉันหน่อยหรือเปล่า Oh, you needn't worry about that. I heard that you were in Poisson some time back, so I sent you a letter to discuss just that. It appears you didn't receive it, though. It's all right, though. I've set aside the amount intended for you. I've even set the table with some food. เรียบร้อย Oh, you're the best. You're almost a little too easy to win over, Paimon. If I were a journalist with ulterior motives, you'd be in trouble now, you know. Let's see. Paimon knows you're not like that. Still, what brings you here all of a sudden? Were you looking for me? When Mona mentioned you, we thought of coming to see you at work. I see. It seems you've already bumped into Mona here in Fontaine. So she mentioned me? What did she say? รู้สึกยังไงบ้าง She said that you're a real daredevil of a journalist. Nice. In which case, can this daredevil journalist dare to request an exclusive interview with the legendary Traveler and Paimon? มีโอกาสได้สัมภาษณ์นักเดินทางผู้โด่งดังกับพระราชวังสักครั้งไหมนะ Huh? So your article in the paper today doesn't count? Oh, of course it doesn't. That was more like live photography. What I'd like to do is dive deeper and ask you to talk about the things you've seen and experienced. Yeah, are we even qualified enough? เราคู่ควรเหรอ Why not? If I say you're worth an interview, then you're worth it. But not right now, of course. I'll need a few days to prepare. Oh, in that case, we'll just chat when you have the time then? นั่นสิ Oh, so that's a yes? Ooh, splendid! I'll tell the editor-in-chief immediately. I'll have to apply for lighting, a venue, some props, and... ว้าวใจเย็นนะน้อง Whew, so much to get done now. Talk to you later. เดี๋ยวเราติดต่อไปเอง โอเค Wait, Charlotte, Paimon's still got a question for you. And what's that? หนูว่าไปเลย If, just for example, Fontaine were to be flooded tomorrow, what would you do today? Huh. That's the prophecy you're talking about, isn't it? I mean, I do hear about it often, but I've never once thought that the day could be tomorrow. If you're seriously asking, then I might try and think of a way to leave Fontaine. Oh, but I'm still a journalist first and foremost. That means I have a duty to be reporting from the scene. And secondly, I wouldn't forsake my homeland that easily. From what I've seen, most people don't know what they'd do should the worst come to pass. In truth, it might be better just to behave like normal rather than worry over such an end. ปล่อยให้เป็นธรรมชาติดีกว่า So in all likelihood, I'd probably still be prepping at the office for that interview of ours. I know what you're thinking. That sounds a bit sad, but I've always believed that it's best to do what you enjoy. Just think about it. If this nation really were to be suddenly destroyed tomorrow, but I still successfully finish an exclusive interview with a truly unique person, then the story I would wind up writing would truly be timeless. And then do you know what I'd do? Well, I'd write that story, send it for printing, and use messenger pigeons to get copies out to the various nations as soon as possible. I'm not a dreamer, nor am I a workaholic, but I do love my job, and I'd be proud of leaving such an article behind. I guess you could say that I was born to be a journalist. But anyway, that's my answer. And on that note, I'll get back to my preparations. That's so nice. All of a sudden, Paimon actually kinda envies her. Anyway, let's go and take a look at the sea, shall we? ดูทะเลโอเคตัดไปเลยดีไม่ต้องเดินเอง The sea breeze and scenery can be a pretty soothing combo, huh? ก็สบายดีเหมือนกันใช่
แปลกๆก็แบบ Paimon's been thinking. ไม่ต้องคิดว่า If it wasn't Fontaine, but all of Tevat that would be destroyed tomorrow, where would we go and what would we do? นั่นสิ No, Paimon should ask, if you could choose, what would you like to do? สิ่งที่ฉันอยากเลือกอะเหรออยากเป็นเหมือนกับที่ชาร์ลอตพูดนั่นแหละจู่ๆคิดถึงเรื่องนี้คือไม่ได้คำตอบหรอก We've always been moving to the next destination, so we haven't spent much time thinking about these kinds of things. We didn't have to either, with us always being on the road and whatnot. ถ้าถึงตอนนั้นฉันก็คงต้องเดินทางอยู่แล้วมั้ง You mean still traveling? มองดูโลกนี้ใช้ช่วงเวลาอย่างมีค่ามาดูโลกนี้ดีๆอีกครั้ง Wait, isn't that what we've always been doing? ก็ใช่นะเราก็พันมันจนเราก็ผ่านพ้นไปเมื่อตกข้ามพวกคนจึงเดินกลับไปที่พักและสิ้นสุดวันที่แสนยุ่งไปมันหน้าทุกอย่างก็สงบเหมือนเก่าก็สำหรับมาขอสัมภาษณ์คุณในสถานที่นั้นที่ดูกันในกระดาษน้ำโอเคนาวีที่กลับไปยังฐานหลังจากจัดการเรื่องของโปรซองเสร็จก็ยังไม่ได้ถ่ายรูปพวกคนอีกด้วยตัวอย่างเรื่องที่มีอะไรกัน Feels like you'll grow mold if you stay here long enough. รู้สึกว่าทีนี้ต่อไปเขาจะได้เบื่อแย่ใช่ Still better than the fortress of Mirapede, that's for sure. It's not only damp there, but salty แถมยังเค็มยังไงก็ไม่รู้ So the two of you are still here. Wonderful. อ๋อทำไมเหรอ Oh, you're from the Palais Mermonia, aren't you? นั่นสิ Yes, I'm Isadora. Monsieur Nervillet sent me to look for you two before. I heard that afterward you went to the fortress of Meropide. Not at all. I'm well aware that you're friends of his. Actually, I'm here to pass along a message from him. ไหนว่ามันมีเรื่องอะไรขึ้นเหรอ Yes, inside the opera house. The Maréchaussée Phantom has declared the incident a small-scale riot. เนี่ยจะกันขนาดเล็ก A riot? นั่นสิยังไงอะ Well, that said, I don't personally think it was that serious. Lady Farina was watching a performance at the opera house, and while she was resting during an intermission, some other audience members suddenly started harassing her. ทำไมอะ Loudly accusing her of doing nothing about the prophecy crisis. And before she could respond, others started to join in. The crowd continued to grow, and protests against the Hydro Archon started to break out. So people have started to put the blame on Farina. Guess they finally found an outlet for the pressure they've been under due to the prophecy. ระบายออกมาได้สักที I agree. People will naturally rely on gods, as is customary. But the moment people feel threatened, gods are also the first to be blamed. นั่นสินะคนที่พึ่งพาได้คือเทพไม่คือเรื่องธรรมดาธรรมชาติแต่ว่าใดที่ผู้คนรู้สึกไม่ปลอดภัยคนใดที่โดนกล่าวหาก็คือเทพเจ้านะ So what happened after that? Is Farina okay? Seeing that the situation was spiraling out of control and that further argument was pointless, she claimed that she'd gotten tired of this and left in a hurry. The Maréchaussée Phantom had their hands full maintaining order and did not catch where Lady Farina had gone. Only when things had stabilized did we realize that she had gone missing. Huh? So, you mean she's still missing? That's right. The Maréchaussée has dispatched many people to search for her, but we don't have any leads yet. That said, I don't think there's much to worry about. She is a god after all. Even if she were to fall into the hands of rioters, what could ordinary people do to her? Good. Monsieur Nervillet sent me to tell you about the situation, but he didn't say anything else. Don't worry, this is more than enough to go on. Thanks for keeping us informed. แค่นี้ก็พอแล้ว So, well, all right then. In that case, you two take care. I'll be heading back to the Palais now. บายจ้า Well, sounds like we should hurry over to Poisson then. เถอะขอไว้ดีนี่ If we know Farina
things in this situation. Instead, she'll look for a place to wait out the heat. And as we also know, she may be loud and dramatic, but she doesn't have a heart of stone. When Nervalet was talking to her in the Palais Mermonia, and she heard about Poisson, she couldn't hide her sadness and remorse. นั่นสิ It would be hard for her to ignore being accused by the public today. Paimon thinks Farina's probably taken the opportunity to slip away to Poisson and try to relieve the sense of guilt that she's feeling. Well, what do you think? Paimon knows the answer, of course, but Paimon can do the analysis to back it up too. การนี้สื่อก็จะไปอยู่นะ In that case, there's not a moment to lose. Poisson, here we come. เสียเวลาเลยดินทำที่มือพอสังกันเถอะและเราก็ได้หยุดพักกันตรงนี้นะครับผม ก็นะก็ต้องบอกว่านะครับเราเดินเรื่องมันค่อนข้างไกลเลยนะซึ่งน่าจะเกินครึ่งของเควสนี้แล้วละมั้งเนาะก็นะครับตอนแรกก็กะว่าจะยิงยาวแต่ไม่ไหวแล้วนะฮะก็ขออภัยด้วยนะครับขอตัดไว้ตรงนี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวมาต่อพรุ่งนี้แล้วกันนะครับพรุ่งนี้เลยเนาะเพราะว่าผมก็ไม่อยากทิ้งให้มันถึงวันศุกร์นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเลยแล้วกันนะครับผมจะมากันต่อเนื่องเนาะก็โอเคนะครับไว้มาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะสำหรับเนื้อเรื่องช่วงต่อไปนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับค่ำคืนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเนาะไว้เจอกันใหม่นะครับผมในวันพรุ่งนี้นะแล้วก็ฝากด้วยกันอีกครั้งนะครับผมยังไงก็นะมาถึงไลฟ์ท้ายไลฟ์ก็ฝากแล้วกันนะครับก็คือค่าขนมนะสามารถให้ผมได้นะครับผมในช่องdescription นะก็สามารถกดนะครับให้ค่าขนมผมได้ตามใจชอบเลยนะจะให้มากให้น้อยให้เท่าไหร่ผมไม่ติดเลยนะครับตามกำลังที่แบบว่าให้ได้ให้ไหวก็โอเคนะครับผมก็ไม่ว่ากันเนาะแต่ว่าตรงนี้นะครับก็เราขออนุญาตนะครับผมก็ขออนุญาตจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันในพาร์ทต่อไปพรุ่งนี้นะสำหรับวันนี้นะครับพี่นิวปิดจ็อบ บ๊ายบายทุกคนไว้เจอกันใหม่นะ